dïn baby shower. Yen wɔ Nhialic cɔɔl, mi nyan awunde, ca dhïth ke piɛl guɔ̈p. Tik ëbɛ̈n ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl ca ɣa lok, ba naŋ nyin jë, ku yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tuk, në kë cie röl ë lɔŋ, buk piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Cïndë yïku gäm yïn ke ca lɛc, yïn duku lɛc yïn du cie. Ba nyan awundu ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yum. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Tik ëbɛ̈n ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl ca ɣa lok, ba naŋ nyin jë, ku yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tuk, në kë cie röl ë lɔŋ, buk piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Cïndë yïku gäm yïn ke ca lɛc, yïn duku lɛc yïn du cie. Ba nyan awundu ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yum. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Wek cakë ba muɔ̈th, wek cakë ba loor, wek kɔc cï guiir ëtënë, ku kaman kuɔn cï bɛ̈n, wek cakë luɔi welcome. Program dan ë köölë, kë bï wɔk ëtënë, abɛ̈n ë Mamera Kuila ba cɔɔl, ku opening prayer bï ke bï looi. jɔŋ dït ajiëc. Wek cï ke loor wek kɔc ke Nhialic. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ dït ajiëc. Akɔɔr ke Nhialic wek nhiaar diëër ku wek cie dac bɛ̈n. Akɔɔr na yak diëër nhiaar ku wek dac bɛ̈n, të këduön bäk looi. Rin ke Bɛ̈nydït. Yen, wɔ bï lɔ̈ŋ lieu thok. Wɔ Bible abuk lueel. Ku wɔ bï jäl ku ba luɔi duön jal lɔ run diɛɛr, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ dït ajiëc. Läŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec yïn Yecu Kërtho, adhɛ̈ŋ cieŋ kuany nhial. Ku kë yen yï leec në këpiɛth, Jɔŋdït, në kööl ë wɔ cï bɛ̈n ë yak alukdï, ku ë luɔi de këpiɛth yen ka loiku. Cɔk wɔ rɛ̈ɛ̈r ku wɔ la diu, cɔk wɔ rɛ̈ɛ̈r ku wɔ cï thiäŋ në Jɔŋdït, Yecu Kërtho Mathia. Cɔk luɔidu, cɔk loor la tueŋ, ke ye piath cï man piɛth yen Kërtho Mathia. Yen Jɔŋdït yïn cuk cɔɔl wɔ yiic, ba bɛ̈n wɔ yiic në thɛɛkë, ba ka buk ke lueel ëbɛ̈n, ba ke piŋ wɔ, ku yïn buk leec, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ee, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ dït ajiëc. Ke kë tɔ̈ thïn akööl ee kë cɔl lɛc, kë cɔl baby shower ee lɛc. Bï Nhialic tïït. Buk Nhialic leec wɔdhia, wɔ kɔc cï guëër. Araan kääc wɔnhïïm tënë, acɔl Aciɛɛl, Amer Akuil, an, ka Yecu Kërtho ke dulɔŋdiɛ̈. Yen wël wɔ wɔnhïïm ciëën. Ee buŋ de diɛɛr ke David, ku wɔ cie buɔ̈k wɔdhia. Ke buk piɔ̈u thïn ee kë cɔl lɛc. Yïn ba leec, yïn Yakoba, në kë cïn ajaar nhial, ku ca kɔcku ye teer cɔl lɔ piɔ̈ɔ̈th yum në anɔm. Yïn Yakoba, Nhialicda, yïn ca cɔɔl, ku yïn cï ɣa cɔk dem, yïn Yakoba, ye tiëpdiɛ̈, yïn cï tiëpdiɛ̈ bɛ̈i paan de kɔc cï thou, ku yïn cï wɔ cɔk pïïr, ku cɔk wɔ cï lööny në adhuɔ̈mic. Bible am kɔc tëë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ dït ajiëc. Ke yen kë lëu wɔ ke buk lëu kë cɔl lɛc, acan kë cɔl baby shower, yen aliu abuɔ̈k kuɔth yiic, ku na lɔ̈ɔ̈m en, ka ya löm ke lɛc de Nhialic, raan bï Nhialic dhuöör lɛc, ku bï Nhialic cɔl piɛl guöp, ku bï Nhialic cɔl dhïth apiɛth. Yen, ke lɛc në köölë, na aluɛl Malith Biaar, ku abɛ̈i në ɣöölic, buk Nhialic leec, ku wala piɔ̈ɔ̈th yum, bï Nhialic cɔl piɛl guöp në thɛɛr ke ben ke ruu piny. Yen aye raan tök ke jam. Yen aye raan tök ke jam. Yïn ca leec, yïn Yakoba. Yïn ca leec, yïn Yakoba, në kë cïn ajaar nhial. Ke yïn ca leec në kë cïn ajaar nhial, cän cam ke luɔi luɔi piɛth. Ee raan tök cï man an, bɛ̈ɛ̈r Malith. Ee yen etök yen ka leec Nhialic, ku buk Nhialic jam thii wɔdhia. Alɔ yïn ca leec, yïn Yakoba, në kë cïn ajaar nhial, ku kë cïn kɔc ye teer cɔl lɔ piɔ̈ɔ̈th yum në anɔm. Kɔc cieŋ bïk piɔ̈ɔ̈th lɔ yum ë Yakoba nɔm. Yen ke lueel David në köölë, ee raan tök cɔl David yen ke jam, ee thiëc Yakoba, cï Yakoba cɔl apiɔ̈ɔ̈th yum, ku cï jaar nhial në nhuɔɔmden acï. Në köölë, ku wɔ leec Nhialic, luɔi cï luɔi luɛɛl Malith, ku bɛ̈i cï rɔt bɛ̈i në ɣölic, wɔ Nhialic paan nhial, abuk leec, ku abï tɔ̈ kenë wɔɔk në ɣölic tënë. Yen acuk leec yïn Yakoba, bï tɔ̈ kenë wɔɔk, bï tɔ̈ kenë aluɛɛl. Ee kënë yen ka lëk Bible wɔɔk në köölë. Ya yuk lööm ke lɛc. Ku ayäk lueel ke baby shower, ku ë lɛc bï Nhialic leec, raan cï Nhialic kony, ku cï ye raan. Kënë yen ka lueel Bible, ëkööl Bible da, abï kɔc tɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen aciɛl yïn cuk leec në Bible piɛth ca wɛ̈ɛ̈t. Raan ba cɔl man, ee raan bï kë bï wɔɔk ëtënë bï juiir ka ba cɔl, Athiɛɛi Manyaŋ Thiɔ̈ŋ. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Wo cak lor wek kɔc dït kuɔn ëbɛ̈n ke ka kanitha. Ku wun ënï cak lor ëdäŋ Macäŋ Biäk. Ku jɔl a wek ke we nyïïr thii. Ku diäär nyin wäär yic cä wek cak ke lor në rin ke Bɛ̈nydït. Kënë bï wɔɔk ëtënë. Baby shower ni kun thɛɛr ayï cä lɔ. Ku kë ye cɔl athiɛɛi nɔŋ kɔc. Ee raan lɔ cï lɛc nɔŋ wɔɔk, but acie ya lɛc. Ee bï ya kan Nhialic cin, ku ya bï pial ë guöp. Yen kek yen kɔc kuɔn nïïm, ku yen kek yen ë looi. Na la bɛ̈n kan bï kɔc paan looi këdäŋ, cï ka looi këdäŋ. Aluɛl man en diäär ënɔŋ wɔɔk, ku wɔ ye Jur ë ke cɔl Juëër, ke nyan Juëër Mathɔn. En ke paan bï tɔ̈ luɛl thïn. Na le bɛ̈n kënë cïn ë thiaak thïn. Ë thiaak arëët Bor, Pathuyith Agɔɔk. Ke ŋɛ̈t raan luɛɛl kënë. Wek cak lec wek kɔc cï bɛ̈n, can ke ye cɔɔl, na cɔɔl raan du yïn, ku piŋ röt ë cöötde, ke ke piɛth arëët. Raan cï rɔt luɛɛl alëu bï piɔ̈u dhiau ëkööl, cän ka bɔ̈ aa ye röt guëër, aye ke tïŋ. Ku aluɛl acïn raan töŋ kɔɔr rɛ̈ɛ̈r kenë wɔɔk tënë, ee tɔ̈ piny peei. Ke ka lëu bï piɔ̈u yiɛ̈n lɔ cït ke, acï päl wei, ke yïn aluɛl mɛnhkë. Këdu acie nɔm man kenë lɔ̈ŋ. Lɔ̈ŋ yïn mama. Atɔ̈ thïn ya kɔc jɔt mïth ku kɔc dït. Thok kënë alëu ku këdu alëu bï looi cït kë kënë piny. Ku looi rɔt cït kë engineer, en ke dhil tɔ̈ dhil luak ë daai kööl ke woi kɔc ë guiir. Ku acie man ku yïn aluɛɛl. Wek cak lec wek kɔc ëbɛ̈n, ku Nhialic abuɔ kony. Ku kë lɔ ë wut ënë, ku buk looi në dɔ̈ɔ̈r, ku buk dhiëëth në bɛ̈ɛ̈i kɔc yic. Yen ke lë ba dhiëëth, rin cän ë cɔl Apiɛth Manyaŋ, Manyaŋ Thiɔ̈ŋ, an, nyan kïn an, luɛɛl an, Juëc. Ku të cïn athiaak thïn, an, cï thiaak gɔ̈ɔ̈k, kan tïŋ ë gäk. Ku gɔ̈ɔ̈k ke jam yen paan Kolnyaŋ, Kolnyaŋ an, tïŋ adöör. Wek cak leec, Nhialic kenë wek. Yen Apiɛth Manyaŋ, yïn cuk leec. An bï lɔ paan dït an luɛl thïn man ë Juëc Mathɔn dït. Ku raan ba cɔl ee tiŋ dït Juëc man mama Nyier Malɔu. Nyan Juɔ̈r Mathɔn ë ya thɔn bɛ̈n. Ë lɔ Juɔ̈r Mathɔn ë kï gɔl baai. Ë baai tïŋ pan Bor dɔ̈ɔ̈r atɔ̈ wek Juɔ̈r Juɔ̈r nɔ̈k thïn wek cuk lɛ̈ɛ̈r. Lor rin ke Wun ku Wën ku Jɔŋdït Lajik. Thöny diäär dït, wek cak lor rin ke Bɛ̈nydït. Yen aca ba wek cak lor rin ke Wun ku Wën ku Jɔŋdït Lajik. Acäŋ diäär aca lor rin ke Bɛ̈nydït. Yen ë ya dhil yen ke kɔc dhuk, ku ke ya dhil lɔ̈ɔ̈m, wek piath acäŋ diäär diɛt ke Nhialic ke ye ke tääu. So an bï dhil tök aba tääu. An cï piɔ̈u ayum rin ku Bɛ̈ny. An cï piɔ̈u ayum në rin ku Bɛ̈ny kë ca looi në ɣɛn, ya në leec ku bɛ̈ɛ̈r ë lɔ̈ŋ. Jɔŋ ɛn ë nyïn nɔm adï, ba lööm ku deet apiɛth, an cï pïïrdiɛ̈ gɛ̈i ëbɛ̈n. Jɔ ayï tɔ̈ në yï lɔ̈ɔ̈m, ayï ŋääth ke yïn ba bɛ̈ɛ̈r awään kuɛɛr. An kɔɔr athiɛɛi du Bɛ̈ny, ke tɔ̈ ke piɔ̈ɔ̈th wäär. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Rin thiëk kakë piny acä ke piŋ ɛn ë cɔl Grace Anyier Malɔu. An ë tiŋ ë Juël Mathɔn. Wek cak leec kuɛn apiu yum. Cän na ca raan cɔl yïn raan wek, wek kɔc cï bɛ̈n ë wec. Athiɛɛi cï bɛ̈n kën wek aya athiɛɛi dït la wai. Athiɛɛi cï bɛ̈n kën wek aya athiɛɛi dït la wai. So, aca na kë thiɛɛi bɛ̈n cï kërë nyuth ma ke lööm cï tɔ̈ kën wɔk tënë. Ka bï lööm aa yï dïït. Acie juëc. Acä dhal man meth cï kɔc paanden cɔl, ku kɔc paande, ku röt aläm, ku kɔc paande, ake yen acï ciɛ̈t tëër kɔ̈k ëbɛ̈n Africa. Ee jäl yom de yic pei, ku ëbɛ̈n yom de yic pei. Yen acï we cɔl, we kɔc ke Nhialic ke we tääu, ku we piɔ̈ɔ̈th ë lɔ̈ɔ̈ŋ yic, ku bäk lɔ̈ɔ̈m. Acän ee raan bɔ̈ të pei, ku të tɔ̈ ya thïn wäär ë të pei, ku të ciɛɛŋ bɛ̈n ë të pei. Aya Africa, ku kɔc ya na cieŋ kawaja ye jai ë miɔɔc ëbɛ̈n të pei, thiɛɛi Nhialic pïïr. So, ɛn ë kë dït ba la thïn. Rin cï ka käk ŋiɛc aca lueel, ɣɛn ɛn bɛ ca riit ɛn të ca Kiambu yen ka tɔ̈ ɛn thïn. Ku na tɔ̈ Kiambu, ku jam ŋiɛc aba tɔ̈ nɔm wën ë tɔ̈ paan ë Kapenguria, paan yïn ë Kapenguria, ɛn ë thɔɔr wäär kërë jat ë ku kërë athɔɔc, thiɛɛi Nhialic pïïr, ɛn ë bɛ̈n thïn. Ɣɛn aye lueel ku lueel wɔ ke cï thök ë dhïth wäär, lakin wɔ cï bɛ dhïth man. Aman anɔŋ kë cï teer cuat ɛn. Ku aca bɛ̈ɛ̈i ke lɛɛr, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ee kënë yen ka yan nhiaar, ba dhiël kuat ku bɛ̈ɛ̈i kenë yen. Ku wäär kënë nyan wak ke ca waan, guɔ bɛ̈n tënë ku juöŋ anɔŋ ku jam ku jam. Ku waan nɔ̈ŋ diɛ̈ tënë, aluɛl ë madit, Nhialic kenë yïn mɛnhdiɛ̈, yïn yïn Nhialic deet yic, yïn riɛɛr Nhialic. Acïn bï lɔ tïŋ. Ca bɛ̈n ë wɔ yic ë dhïn wuöördï ku dhïn ë paandu yic, acïn bï bï yök mɛnhdiɛ̈. Kënë töŋ ku cï bɛ̈n kenë yïn. you want. Awël mara ku ja bï yï. Ku ya paan yïn cath ë liep. Ku man yen cath ë liep yen ka cïn röt rɔɔc yï. Man yen ë cï nyïn kuany wäär tɛ̈ɛ̈n ë tuk rït ë Kiir ka ya bɛ thany, ku wɔ cie wäär yiic wän Kiir. Raan ë tök kënë ë nyan koor yen ke raan ë tök kënë yen. An abï kë raan thöŋ wɔ kɔ̈k wɔ la thïn. Abï kë jal ke wɔ la thïn. Yen ë cï piɔ̈u la yum acï Nhialic ŋuɔ̈ɔ̈r ke la bɛ̈n wäär. Wäär cï la piny de Amerika la bɛ̈n. Ɛn cï bɛ cïn, ɛn cï bɛ dhïth man ë thiɛɛi Nhialic bï. Ama wɔ cï bï tït në kööl wäär kë raan thöc an, kë rɔt bɛ thany bï ye. An cï jam bï wän ye. Ku wɔ jël en wɔ ye bï la dït ka thöc. So an cï bï dït bä la thïn, thaa ë la, ku aca waan, aca waan paan Matiɔp cïn kual ë aliu. Yen ka cuäär ë nia ba lɔ̈ŋ kɔc cï ku ba jäl jäl. An cï kɔc ë riɛl ku wun ku wäär ku jɔŋ wun la ye. An cï ŋa kuɔr jöŋ ë wën ë thok. Ee ye ka man ye yïn cï ku leec jam piɛth cï yïn jam, ke yïn ye tiŋ dït bän ë cuet wïl kun cä ke cuɔl lueel, ke la bï Nhialic be cä tek yïn pial ë guöp. An bï la yïn Bor Pathuyith, paan cïn nyïïr ke Malith thiaak thïn ke ye rou, nɔŋ liat Malith kuan lueel. Na nɔŋ raan ku ŋa ye Bor tɔ̈, ka bï ben ku bï ke bï lueel present. Na lec raan cï kɔn jam bɛ̈ny yïn cɔl ya rɔt ke lë, ke päl ke ɣɛn. Akuɛ̈n cï nyïïr ëbɛ̈n cï nhiam yiic, but aba lɔ yɛn ë ja kuc wɔ cï lë, ka ke jam ke raan cï kɔn jam public. Raan jam tënë, an cɔl Akor. Akor man, man Lodit, an ka pïïr tënë Agɔɔk. Kuan dï jɔ jat. An tiŋ Adumut. Dï jat ya, gɔl Makuac. Acïn dï ba lëu panda, an lɛc. Miɛt ë piɔ̈u, kï raan sometimes ku cak piɔ̈u miɛt, ka cï dït col kuɔth. Kɔc Nhialic, ku cak leec, ku ja kaman kuɔn ëbɛ̈n, ku cuk ke leec, ku ye wut ke thiith, ku ja wut juëc. Ka rɔt kɔn lɔɔr ke wut ke thiith raan rɛ̈ɛ̈r thïn, ku je bɛ̈n wut de cɔl Ayec Bor. Aya ye, wo nyïïr ba thiith röör ënë, ku wal ënë, but acie kïn ku piŋ. Acuk bɛ̈n wodhie wään tök, ayok yök wacë bɛ̈n wodhie. Alɛc wek. Man ë miɛt, aba lɛc yïn, thank you so much. Bɛ̈n cïn bɛ̈n, ku bɛ̈n cïn yï guɔ bɛ̈i from Australia to Africa. Aka lɛc adït cï bɛ̈n, ku aca them ba mïth guɔ ba ke bɛ̈i. Naŋ näkɛn, ku naŋ paan ɛn tɔ̈ thiith. Wek cak lɛc mïth ke wun dhie, wek döt bï wodhie, wek kuc aguɔ̈p, aku ŋiɛc kek one by one. So, yïn ke ba lɛ̈k wek kï, paan Bor, yöŋ bï wau. Baby shower ya miɛt piɔ̈u. Kën a miɛt piɔ̈u raan ku cï Nhialic ku cï yïn. Ya yök ya tiɛɛi. Ai ca bɛn ku cï baby shower ku cï guɔ̈p tääu ke yen ë tök looi yen. Ka ye ku yök wär paan ë Pathuyith. We proud of her. Wek paan ë Juëc, wek mit piɔ̈u aa luɛɛl ë nyanduön. Ayok yök uncle Bol Gäräŋ, aliu tënë, ku aya yök yen kɔc thïn. Ku aya lɛ̈k yïn Malek Diaar, atɔ̈ Pathuyith kerou. Ayen aya tïŋ wär yan kï bɛ̈n Pathuyith. Ke ku ajɔl aa ba mɔ̈r. So ke ba lɛ̈k wek, we proud of wek. Wun nyïïn ke Malek panda, especially Agɔɔk, le wek tïŋ dhiɛ. Ee lɛc, ku miɛt piɔ̈u. Aya yɔ̈ŋ Bol Gäräŋ akën kuc tïŋ an malë, ee tik acï bɛ̈i. Tik na thiëër luel tui, ee tik na thiëër. Paan Juëc, ee miɛt piɔ̈u, bɛ̈n cï we bɛ̈n ku cak kɔc nyan, ku ye mɛn duön, ee nuɔɔm, ku ee lɛc, ee lë ba dhuɔ̈k wek. Ba dhuk laŋ baby shower mïth kuɔ. Baby shower, like, kënë kɛn lueel ya miɛt piɔ̈u. Ku ye ŋa miɛt piɔ̈u baby shower, ŋäric ku cï yen mɛn dhuɔ̈k köölë. Wa kïn yen yïn raan ë kë ŋic, next tomorrow, wa mi akun abï jal këdu. Lakin baby shower aluɛɛl kïn ka looi ɣɔn mïth ke ëbɛ̈n, ka ya yök looi Australia. Ku acï bɛ bï nhom nɔm wɔ paan Juëc, ku paan Pathuyith. Paan Juëc ku paan Pathuyith, ku cï wɔ yiën lɛc, ku cï wɔ yiën nuɔɔm. Mɛndan number 7, yɛn ë kuɔ̈c lueel de wek, bï yen wɔ yiën baby shower Africa tënë, aya yök, ee miɛt piɔ̈u rëtic dïïtde, wek panda, kë ka ba yiën wek ke lɔ̈ŋ. Bäk lɔ̈ŋ aa luɛɛl, bï Nhialic jɔt ke cï pial ë guɔ̈p, because ë ya thou ku pïïr, acïn raan ë ciɛ̈t, ba pial, cï bï pial. So, kënë lë ba dhuɔ̈k wek. Malec aa cak ku cak diäär, aa kak raan ku jam aa piööc, aa cak ku wɔ tiɛɛl, ku bäk yen. Panda Pathuyith, wek kïn tënë ëbɛ̈n, but aya yïn atɔŋ mac, ku ya, wek röt pïïr. An, ee yïn thok cak ba ye lë, ke päl ke yen aya yök man anyiɛth, ë proud wek wɔ nyïïn cï bɛ̈n, ku ja diäär Pathuyith cï bɛ̈n. Paan ë Juëc cak ku kuöc ɣo ye la luɛɛl, cïn kɔc ken cï bɛ̈n. Ee ke lɔ̈ŋ atök, ku deŋ atueny yen ënë. So, aya la nyïïn lueel wek Juëc, ku tïŋ Pathuyith aa lei. Acie man ku tiŋda, wɔ nhom yen. Ee kë cɔl pïïr cï kɔc mɛc kɔ̈th. But acï ku guɔ bɛ̈n wɔ nyïïn Pathuyith, nyïïn tɔ̈ ënë, aya yök panda, ë Bor acï ku thiëëk, aya yök bï cän ëmën ë ke dhil wuɔɔk ënë. Aye wok nuɔm keek. So wek cak lɛc wedhie, wek kɔc cï bɛ̈n, and I hope bäk jɔ tɔ̈ pial guɔ̈p, Nhialic yen wek aca wuɔ̈c ënë. Malec, akak raan piööc jam, ya la bɛ̈n ku duku. Wany nyiɛth ka bï jam. Wɔ cä ke leec, ɣɛn ye cɔl nyin Bol Gäräŋ. Ɣɛn nyin dïïr luɛl. An cï piɔ̈u miɛt, bɛ̈n wën, këde. Bɛ̈n cïn wek bɛ̈n ë göölë. Amen. Thank you. Thoŋ nyin diɛ cï bɛ̈n, cï piɛth arëët, but I have them. Raan jam tënë ë cɔl Akeny Anyaar. An ë Juet. Ku an cï jam ë thiaak, an cï thiaak tui, an cï thiaak atuɔ̈k. Diäär ka ë Bor, we cuk ke welcome, we cuk ke tïŋ, we cï lui wok yïn Mathiɔ̈kë. And we cuk ke tit, and thank God we cï kɛn ë ŋuɔ̈r, we cï lɔ̈ŋ acä ke dɛɛr. So, diäär Baidït, wherever you are, we cuk ke recognize. Kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n, ke ye kɔc tɔ̈ within Bor County, Kolnyaŋ, Anyidi, ku Makuac, ku Jalle, payam nɔm ken ëbɛ̈n, we cuk ke welcome, bäk ya part of this event. Na lɔk ku wɔ nɔŋ neighbors kuɔ, ke wɔ ye kɔc ke Koni Jalle. At this stage, man thiɔ̈k jam ë tënë jam ka ye Juet. So, an bï jam ka ye Jalle, ku an bï jam ka ye Athɔ̈ɔ̈c, ku an bï jam ka ye Bor County, ke kɔc ke Twic East cuk ke cɔɔl ë tënë, we cuk ke welcome, bäk ya part of this event. Kɔc ke Duken, Duken, we cuk ke welcome të tɔ̈ wek thïn, nɔŋ yen one of the two people cï bɛ̈n invited, ku jël ai kɔc kuɔn kɔ̈k, kɔc bïk ya part of us, kë ye jam thok Muɔnyjäŋ, ka ye raan tɔ̈ Jonglei State, kindly feel at home. Event cït kë tɔ̈ wɔ thïn ëköölë, ë baby shower Aluel Malith Biar, ë mɛnhde bï dhiëth, and ku ka cï taar ëköölë bï dhiëth kën week for this particular time, ë mɛnhde bï dhiëth në wɔɔkë. So apiɛth buk këdɛ gam ka ye lɔ̈ŋ, bï ya miɛt piɔ̈u, ku buk organize in a manner, bï cïn raan wën bï jäl wën tënë, ke lueel kë cï Juet looi, or kë cï nyïïr kë Juet looi, or kë cï Pathuyith looi, akën amiɛt piɔ̈u. So we yuk ke welcome wedhie ëbɛ̈n, we raan cï bɛ̈n wën tënë, ku diäär ka ɣɛɛc Bor, as I said before, we cuk ke loor, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. That part of the program, aba cïn ke këthiin, I want you, raan ëbɛ̈n tɔ̈ wën tënë, bï ya part of us. So na lɔŋ dïn wun cï ya tɔ̈ kɔ̈k kɔ̈k, ke we yak röt diɔ̈ɔ̈r mara, yen ke kë bï wɔ ke ca lɔ̈k, ke ca lɔ̈ɔ̈r. Thank you. Ku wɔ wɔ cï Nhialic leec, mɛ̈th piɛth cï wɔ mat yic tënë, ye lɛ̈k kɔc lɔ ke bɔ̈ man thiɔ̈k. Wek, na ye kɔɔr kën wïc ke bï nïn. Nyan ë kaam yïn cuk lor rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yïn cuk lor man yïn dït. Nhialic kenë yïn. Acïn të dït bï wala të bɔ̈ kɔ̈k kɔ̈k, Nhialic ka yï ku dhuɔl lɛɛc. Nhialic paan nhial ku piny, cï wɔ man nïn në köölë në këpiɛth, yen ka lɛcku. Aluɛl Nhialic. Nhialic abï ke piny mɛnhdu pial ë guɔ̈p. Ku abï Nhialic abuk ŋɔ̈ɔ̈th, Nhialic paan Pathuyith ku Nhialic paan Jalle. Acuk ke määr rin kedhie, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen acïn të dït bï wala thïn wɔ kɔc päl. Nhialic abï ke ke pial guɔ̈p. Ee yen athiɛɛny Nhialic pïïr. Këda ë bï wɔ ke wun Pathuyith cï wun man thiinë. Ee nään ka cuk mat yic aya ke yen ye wun Jalle. So na ye raan cït kë ke wun cuk tɛɛr piɔ̈u wei, ke kɔc rɛ̈m acath apiɛth, ku nhiac cï wɔ ye tïŋ ke piny cï cuɔl, ka cï wɔ ye guɔ lueel näär mär ke Jalle. So wɔ ye nɛ̈ɛ̈r, ku wɔ ye wun Jalle këda cuk mat yic wɔdhia, Nhialic kenë week. Ku wek bï tɔ̈ apiɛth, rɛ̈ɛ̈rkë pial ë guɔ̈p apiɛth, ku Nhialic kenë week. Aluɛl Malith, yïn ca loor mama, Nhialic kenë yïn, kë cïn wɔ bɛ bï jam ë piɔ̈ɔ̈th pan Africa. So mɛnhden abï dhiëth pial ë guɔ̈p. Na kën Malith Biar cä ke tɛk de yen bï ya Malith Biar, Nhialic kenë week. Athiɛɛny Nhialic pïïr. I think we ba ŋɛk, but get used to me for this interval, Mathiok, eh? An bï guɔ lu disappear. Baidït yen ke ba cïn Aluɛl Malith thiaak thïn, yen ke kok cïn ë thiaak thïn. So, acie thiaak ba nɔm diäk. Baidït, anɔŋ Aŋakuei. Ku ka nɔŋ Biɔŋ, ku jël a Pathuyith yen paan tɔ̈ Aluɛl thïn. So, wek cï bɛ̈n Mathiok ë ciëën tënë ke wek ye wɔ kany nhial, cï rɔt bï lööm cï ke wɔ cï röt tɛ̈ɛ̈n ke wɔ ye kɔc ke Jalle, no, wek ke tit ku ke cän cï këdäŋ cï bï lɔ riɛɛr riɛɛr ë wecin. So Mathiok raan ku ja raan ya kɔɔr bï ku miɔɔc ë nyin, ë tiŋ dït Baidït Awel, yen ka yuk kɔn kɔɔr, ku bï ben jam, na cï wɛ̈tde lueel ku cï lɔ̈ŋde lueel, ke raan bï en jäl kuany cök, abuk jäl bɛ̈ɛ̈i aɣeer Bor. So yen ke të ben wɔ ke tɛ̈ thïn kënë, because raan nɔŋ këde, aye cä tïŋ adë. So Baidït, kënë representatives ke, we cuk ke welcome, please. It makes it colorful. Amen. Të lëu në yɛn, please, yïn jɔt rɔt. Të yïn kɔc, yïn jɔt rɔt, please. Të lëu yïn kɔc, yïn piny kɔc jiɛɛm, please join us here. Ee yen wek cak muɔ̈ɔ̈th, ka wek kamaan baai tënë ɣɛn cɔl abun ë rɛn awën kɔn muɔ̈ɔ̈th rɛn arëk. Malin aluɛɛl, malin wek kɔc ke Australia. So ɣɛn cɔl abun John Malual, wek kɔc ke Canada. Wek an cï riɔ̈ɔ̈k kënë wek. Wok abɔ̈ wɔ ye kɔc tɔ̈ ke Juba, wɔ cï kën wɔ rɛ̈ɛ̈r kɔc tɔ̈ Juba, so wɔ tɔ̈ cïn kënë nïn. Martin, yïn ke dhil piɔl wɔ. Wek kɔc ke Nairobi, wɔ ye liu, wek cuk ke nyin, wek cï wɔ ŋic, yen ye wɔ tïŋ wɔ ye cuɛŋ ëtënë. So, an cï ŋa kuɛth, an cï ŋa kuɔ̈r wën, wɔ ye kuɔ̈r wën, kɔc kuɔ. Cie kɔc de ya ŋa yök wɔ bɛ̈ɛ̈r. Yen adhil cï mony de, ku la mony dït, ku wai nïn ke tïŋ. Wek, wɔ cï bɛ̈n wei, wek kɔɔr, wɔ cï bɛ̈n wei. So, wek, Yen ke bɛ̈ny, nyan ë tui, yen ke bɛ̈ny. Ka duëë cï kɔɔr yen ka ŋuan yen bas ka jal jana ka ŋuan mɛn nyan ë juël wën. Ku cuk diäär ke baai dït. Ke wɔ ke wɔ bä cän wɔ bä wɔ cï wɔ bä wɔ nïm bï nyic. Ëtënë so yen ŋuan nïm ye cä pial ë guɔ̈p. Ku Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. So man wun abï këthiin abï lueel, wek kɔc ke Nairobi, wek cuk ke muɔ̈th, wek kɔc kun wɔ cï jur wɔ rëër kenë wek. Rin cï ca ke piŋ wën, wën, ya tïŋ wän maar. Wɔ cï röt piany piny ëtënë wën, wɔ jidït, wɔ nyin. Yen ŋa tïŋ baai, yen ŋa cï tïŋ baai, acuk ke nyic. So, yen aye, piny anyal, wɔ ba cɔɔl, acï röt tïŋ. So, jän tän, aluɛɛl an mɛlën. So, awën aya cï kɔn, kan cï luɔi ajam. Because an ba bɛ̈n sai, malɛn. Wok abɔ̈. So, acïn kë buk lueel arëët, alɛɛc, ku thiëëc bï wok röt thiëëc, wek kɔc cï kueer röt ëbɛ̈n. So, yïn aluɛɛl nyan kɔn, yïn pial guɔ̈p. So, acïn kë dït ba lueel. Amen. Thank you, thank you, man Kuɔr Wël Aliɛr, man Agɔɔc. Ai nyïïr ke ai nyïïr kiɛɛr ya wek ë cak ë tïŋ. Thank you. recognize, yïn cuk welcome. Bɛ̈ny nyïïr ke Island, yïn cuk recognize, yïn cuk welcome. Raan lui Kuɔl Makuac. And actually, acï bï liääp nɔm. Kuɔl Makuac kë ca lɛɛr ëtënë, Kuɔl Makuac abï naŋ nyïn ke kerou, abï naŋ nyïn yen ke kaman bï tënë, yen ke nyin awël. Ku ka bï jal lɛɛr nyin tɔ̈ yen ke ye këdäŋ ke ye county ë Bor yic. So thank you. Ë nyan kaam kënë. Ë ke nyan bɛ̈n kënë. Yo, DJ. Ë luel anya ye lɔ yic ye kɔ̈k ke dhiëth, ë cï dit cï lɔ lɔ rin. Wek cä ke ba muɔ̈ɔ̈th, wek kɔc cï bɛ̈n ye köölë. Wari, tiŋ piɛth nyin awä, wek kën lueel. Okay. Ke yen ë tiŋ Mïrïïr aya lueel. Ana dït yen ya kërë. Australia, kan ye thoŋ Tuic ke bï muɔ̈ɔ̈ny. So yen ke tiŋ maŋɔ̈ɔ̈th, po ma luɔ̈ŋ tiɛm muɔcdiɛ̈. Ku ka diäär piɛth ke paan Thuny arëët, ba Thuny diäär, ba Thuny tiɔp, ku ba diäär ya wärkë. Ë cɔl Kuɔl Makuac, wa diäär bï la ŋiɛc. So, jɔku bɛ ya diäär ke paan ë cɔl Adum Wuɔ̈r. Ye cɔl Adum Wuɔ̈r. Aye cɔl Adum Wuɔ̈r ye wuɔ̈rdu. So na wäär cï piny rɔt rum, go wär rum ëtök. Ka cïn këde wä bï röm bɛ la tuɔl nhial. Aluɛl na, luɛl atur. Nhialic ke yïn. Yïn ba kɔn yïn athiɛɛi malë. Ku bɔ̈ rin kääc ake keek aa rin ke paan ë Tuic. Ku na jɔl a bɛ̈n, ka nhial nhial dït paan Bor. An mama du. Cä ruɔ̈n can ke bɛ̈n yïn man cï thiëëtë, acän kë ya tiŋ de Bor County. Cän yïn raan cä thïn ŋuan dëër, kï cie bɛ bï dhïn thok, yïn rɔt jɔ cuɔl. So man ka ya lë na rɔt yök an ye tiŋ Bor County. Lakin awën kïn kɔ̈k Makuac, kɔ̈k ba kën ke tïŋ ke kïn bɛ̈n, ke wut acie bäär, an ë bɔ̈ an ë kerou. An ë panan, aya thiɛɛi, thiɛɛi en ke bï ku. Ku yen wek kɔc kuɔ kï jɔ ɛn jɔ dhil rɔt, ë ba bï lëu wek Nhialic acï kɔc nyɔ̈ŋ. Nhialic acï yïn nyɔ̈ŋ. Nhialic wäär cä miɔɔc ba ke kiër ku tök. Ku nɔŋ raan wëi nɔŋ den kɔɔr. Na yï mɛnh nya, Nhialic abï yïn mony piɛth, dun cït mony diɛ̈n ayuɔl ala. Mony diɛ̈n akan cuit. Aman alɔny pïïr thoŋ de Bor ya bɛ jiɛɛm kuc. Alɔny pïïr thoŋ Bor bï jɔ tïŋ Bor dï. Ku cï ben adai cuëëc bï cï jɔ dhiɔp Bor. Ka wa cï kɔɔr ë ca lueel. An mɛnh nyan cuëëc ba rɔt jam thoŋ bï kuan Bor, cï ya Bor, kuan nyan Bor, cï na jam ku yom ku ban ë diɛ. Nhialic na ya bï thoŋ Bor ba cï rac, ke ba mɛnh diɛ̈n wei, ba dïn de dhiɔp Bor. Amen. So yen wek kɔc kuɔ, yen kek yuk gɔl buk looi, ee nhiëër. Ye cɔl tik, yen ke bï Yecu Kërtho ë bɔ̈ piny nɔm në tik. Wɔ thiääk wɔ Nhialic. Kë ye rac ëbɛ̈n, buk ye cööc. Kë ye këpiɛth, yen yuk kuany cök, wɔ bï naŋ athiɛɛi në kööl ciëën. Athiɛɛi bï ben yïn mama. Thank you. Wek cuk ke lɛc wek Kuɔl Makuac. Ku Malec, kën ke lueel ke wëi, ɣɛn an kääc nyin Ayuen Malith Biaar. Ayuen Malith Biaar ë tiɔm muɔcdiɛ̈. Ku bɛ̈n mony de raan wën mɛl ënë monydiɛ̈, aya bɛ̈n ë cï Nhialic guiir tën. Akeny Malith, ë tiŋ wun paandiɛ̈, ë tiŋ kuɔi. Ku monyde, bï raan wën nyan Adumut, Sina. Adumut thïn yak dhɔl ë paan mit të wën. Amin arëët, okay, cak dhɔl. Aiwa, Nhialic. Aiwa, nyin de ka yak thïn. Ee nyin bï a nyan piɛth ye diamond. Man aluɛl ator, anyai ɣɔn thiɛk en ka ma ke dït wär anɔm. Kë tiŋ piɛth Malith. So atɔ̈ nyïn yiic ke diäk, wun ku wä, ku jɔŋdït la jik. Amin, ku bɛ̈ɛ̈r. Thank you, thank you, nyan Kam, ku ye tiŋ wun Thony. Wun cuk leec, wën ka thïn ka ba clarify that nyin jiɛɛm ke thïn ke kɔc Makuac acie nyin dɛn ke county, but ee nyin dɛn ke kaman bï baai tënë. So, wɔ jamda, abuku jɔ thiëëc because kɔc dït kuɔ döt tënë, yen ye wël ë na luɛl Malith. Wa waide akɔɔr bï kë jäl. But acï buk kɔɔr bä kë jäl jäl. Ke këdɛn, anï tiɛ wɔ ke kɔɔr buk ruɛi kuɔn, buk ke kɔn duöör thok jamic, ku ba bï jäl guɔ̈r wɔ. So, yöŋ ke wɔ cak, yöŋ ke wɔ buk kɔth ka ke yuel wɔ kɔn kɔn. So, të thiin aban yöŋ ke luɔi ke block. Deŋ Atueny bï ade lɛ. Deŋ Atueny ade wën la rëër rɔt yuel. Wala cï yï jɛ yuel. So, we cuk ke, we jɛ we cuk ke loor we kɔn la we bɔ̈. Now, wɔ cï thuk ruɛi ke paan ë nyan koor Panyaŋ yic. Wɔ bï jäl abï, ë dhil nyan koor kënë kääc tënë, acï Pathuyith aya represented, ku koor Pakuac ë kɔc tënë. So, ë nyin ke ke dhil nyan koor Panyaŋ, Acie wɔ ke Nhialic leec, ku ka cie wɔ ke we leec wek kɔc cï kɔc thïn. Wɔ bï jäl abï ruɛn dïït, ruɛn paan Aluɛɛl ke ruɛn den Pathuyith, cän Aluɛɛl ë tiŋ dïït anɔŋ diäär cïn ke këdäŋ, anɔŋ diäär cïn ke tɔ̈u. Aluɛɛl ë tiŋ dïït abï bï ku looi ke Pathuyith ka kääc ënɔ. So Pathuyith aya kɔɔr bï ku yiën ë chance, ku diäär dïït ken ka ɣɛɛc Bor, aca ke tïŋ ë ke cï bɛ̈n, I felt so excited. Yïn na nyuan ken, ë tëthiin aba bï dhil bɛ dɔm thok, na cï bɛ̈n bɛ̈n tui, alë ke ruɛn nyan koor ka bï jɔ bɛ̈n bɛ̈n. Anyuak. Ku ke tiŋ aɣeer koor ë ke jël akuɔ̈ɔ̈c, ke kuɔ̈ɔ̈c kënë. Wek kamaan kuɔn cï bɛ̈n, wek cuk ke loor në rin ke paan Malith Biaar ë köölë. Ku lɛc adäŋ aba kɔn gäm nyïïr akëcä, ku ka ba gäm paan Bol. Në lon piɛth cï rɔt looi në ye köölë ke we ye panda. Athiekic, ku ka le wɔ piɔ̈ɔ̈th yum wadhia. MC ë raan ë piny tëthiin ë ɣɛn ë cän ë raan nhial jam ë support bï guɔ̈p bɛ̈n ku cɔl kɔc ke tëthiin aba lueel cä raan bɛ̈n ɛn ë thok athiɛɛi alë ɛn cï bï bɛ jam. Ai kɔc bï a bɛ̈n ka bäk ya cɔɔl. Nhialic paan nhial kenë yïn aluɛɛlda. Ee nhiëër en ka cie cä looi kë cït kënë ba yen nu. Kë cï looi wäär piny Australia ku jël bɛ bɛ̈n. Ka thiɛɛida, abuk jam maar en në ye köölë. Tɔ̈ kë la yum, cän cuk wɔ nhïïm bɛ kun, kë raan luɛɛl atɔ̈ në ye thaar. Luɛɛl atɔ̈ në bï Nhialic paan nhial abï cä thiëk ke piɛth mɛnhkë. Ka buk jam piŋ nhial cï kë raan dɛ̈ ka luɛɛl, ke dhïth apiɛth. So, kɔc bän ke bɛ̈n, aye ruɛɛi ke paan Aluɛɛl, Malith Biaar, paan Aɣeec Boor. So Aɣeec Boor tɔ̈ wak tënë nyan Aɣeec Boor, ka nyan Aɣeec Boor, ka tiŋ Aɣeec Boor, abï rɔt kɔn jɔɔk ku bï kɔc tɔ̈ bï ke muɔɔth. So jat ke röt, mɛnh nyan Aɣeec Boor ku nyan Aɣeec Boor. Nhialic paan nhial kenë kɔckë. Ë luɛl acï piɔl la yum në röt ka Aɣeec Boor ku rin ke Bɛ̈nydït Nhialic kenë week. Ënë ca kɔn kɔn ku bï nyïïr bï bɛ̈n, nyïïr abɛ̈n, ke kɛn ya ca ke tïŋ tënë aa nyïïr kedhia, agut cï mïth ke nyïïr kuɔ ku wɔ diäär wɔ cï mïth wulë. Ke ka yï nyïïr ayï luel wɔ, wɔ cï jam nhial, ka wɔ cï bɛ bɛ̈n. Ke raan bï bɛ̈n ë mathiin tëde, ku bï këthiin aa thiɛɛi, bï lueel cä wëi kuɔ kedhia, atɔ̈ ba yen Aɣeec Boor. Ë man Aluɛɛl Magɔt, mama Col Makuëi, ë yen ka bï bɛ̈n ku bï këthiin tëde aa thiɛɛi. Ɛn ë raan kääc, ɛn jɔl ë Col Makuëi, Col Makuëi Narɔk. Ɛn ee dït paan ë cɔl Biöör, ku ɛn cï jäl bɛ̈n Aɣeec Boor. An man Aluɛɛl Malith, ku an man Lial. Lial en ka dït Aluɛɛl. So Lial ee tiŋ wundiɛ̈, ku Aluɛɛl ee tiŋ wundiɛ̈, ka ka cï kedhie. Ku ke jäl an tɛ̈n Mathiɔ̈k, an bɔ̈ nyindiɛ̈, ku an bɔ̈ kën Patui, an ee raan Patui. An mama dïtden, an tiŋ Magɔn Yuaŋ Patui. Aluɛɛl an, an piɔl la yum rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Kë piɛth en loi rɔt tënë cän kënë ee kë miɛt piɔ̈u. Acïn kë juëc bï ke ya lueel, en lɛc en ke kë bï ya looi. Wek kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n, wek aa ke loor rin ke Patui. Amen. Wek aa ke loor rin ke paan Malith Biaar. Wek aa ke loor rin ke Aɣeec Boor. So, rɛ̈ɛ̈r ke we lääu. Ë bɛ̈n cï we bɛ̈n, ku aa ruɛɛi kɔ̈k, ku jɔl aa Pathuyith, ku jɔl aa Pathöda, ku jɔl ɛn kuɔ. Wek aa ke lor rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ke yen acïn këdït wën yen bï lueel ë lɛc. Kë piɛth wën yen cï aluɛl diäär, cï looi, kënë Bol Gɛ̈rɛ̈ŋ. Cï ke baai bɛ lɔ jɔt, aake cï wär yic wäär, ku acï Nhialic acï ke jäl bɛ lɔ bɛ̈ny ke köölë. Amen. Agɛ̈k cï wɔ piɔ̈ɔ̈th lɔ yum këdɛn cï bɛ̈ny lɔ wɔɔk, ee kë bï dhiëëth ë määth ke kuc arëk abë kɔc aa pɛ̈k wei. So, man anyiɛth, Nhialic kën yïn bɛ̈n, yïn bï dhiëëth ë lɔc, rɛ̈u wɔ bï aa päär, ku lɔ ya luɛl ë dhiëëth ë lɔc. Këdɛn ca bɛ̈i tënë, ee kë piɛth arëët ku mïthkuɔn ke ca ke bɛ̈i ya, amiɛt wɔ ke piɔ̈ɔ̈th, bï tɔ̈ kenë wɔ, ku abï gup pial. Rin ke Nhialic, na ye thaar ë miäk ku bek bɛ dhuk paan kɔ̈k ɣer, ke ka bï bɛ lɔ ke kɔ̈k ke cïn bï ke jël bɛ dhuk, ke jël bɛ jäl ke lɔ tëtï. So, anyiɛth në jam ë tïŋ ë ya raan piɛth arëët. Ë ya mony, ë wäär ë mony Australia ku man, ë ya mony ë Bor man. So, ke piɛth arëët. Nhialic kenë yïn. Rɛ̈ɛ̈cdiɛ̈ abï lɔ naŋ nyïïth Malith Biaar. Kë piɛth en cä looi, we nyïïth Malith Biaar, cï we wɔ thiëëc ë ye köölë. Abï wɔ we yiɛ̈n athiɛɛi, thiɛɛi dït abï tɔ̈ kenë wek, ku athiɛɛi dït abä yiɛ̈n mɛnh Majuɔ̈c. So yen ke këdun yen bän jam, ku wek, we cä ke leec, ku we cä ke muɔ̈ɔ̈th, cïn ee kë miɛt pïu, ku dhamanda ye lɔ cïn këdït yen bï lueel, an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n ë rin ke Wun, Jɔŋdït Lajik. Ku kaŋ dɔ̈ɔ̈r cät buk kɔn wän, buk ke puɔl. So Nhialic kenë kɔckë, arëët Bor aa käk këde looi këthiin ke cïkï. Wɔ la piɔ̈ɔ̈th yïn wädiɛ̈, të bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n. Rin cä raan tɔ̈ tënë cɔl Ayïn Aliɛɛr, Alël Kudun, an, nyan Aŋakuɛi, paan ë Baai yic. Paan Yär Manyɛl Gäräŋ Anyiɛth. Në ye köölë, ku we cä ke loor, ku we kɔc cï bɛ̈n kedhie. Kë tueŋ ba kɔn gam aya apology. Malec, can ca bɛ̈n kan cï gääu, ku cï suppose ca bɛ̈n kan cï gääu. Ba na wun ye kënë këdiɛ̈, yen ka ca cɔl pïïr rɔt, ba na cï këdiɛ̈ wën, ee dï kɛn bɛ̈n, can ë nïn ku wɔ tɔ̈ në lɔ̈ŋ yic, ku wɔ piɛc aa thuk man thiin ë piny cï cuɔl. Na nhiaar, aca lam rɔt dhiɛɛr, can ke cɔl aa lɛɛc en kek tueŋ, bï Nhialic bï leec, ku jël aa kɔc cä juɛɛr looi bï ke leec, tiɛɛl Nhialic pïïr. Ë kënë acï piɔl, can bï bï paan wään määt tënë. Acïn akutnhom cït kënë cï rɔt kɔn looi, can ë bɛ̈n, ku dhuk man Anyiɛth dhuk ciëën. Ku në ye köölë, ka juëër cï nɔm kur cït kënë cɔl lɔ̈ŋ athiɛk, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ë luɔɔr të nɔŋ keek, ku ka ya juɛɛr, bï ke cɔl thiëëc de Nhialic, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn Anyiɛth cï cuk loor, në rin ke Bɛ̈nydït. Jël aa kɔc cï bɛ̈n kedhie, paan ë Pathuyith cï bɛ̈n ëbɛ̈n, we cä ke loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Jël aa luɔi ke bɛ̈n, yen ke cɔk paan de Juëër, we cä ke muɔ̈ɔ̈th. Uncle, Majäl Biaar, cï cä muɔ̈ɔ̈th, cï cä loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Daadu tën athiɛk yic nɔŋ wɔɔk, ke ye nyuɔɔth man adë kë baai ëbɛ̈n atɔ̈. Acɔl cï raan tök paan kɔ̈k Gäräŋ tɔ̈. Ku tɔ̈ kë ke nyin kedhie ayï ke cuɔl dhɛ̈n. Yen cä loor në rin ke Nhialic, yen ke cɔk mama. Man ë nhial, acä muɔ̈ɔ̈th, ku acä loor në rin ke Bɛ̈nydït. Na lok dhuk Juëër, ke ka bɛ la ya paan Amɛlɛn, në rin ke Bɛ̈nydït. Në ye köölë, ku wɔ ye paan kɔ̈k Gäräŋ, ku wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum. Paan kɔ̈k Gäräŋ atɔ̈ dït, atɔ̈, can käk thɛɛr tök Nhialic ë käk ye ke looi. Nyan cɔl Gäräŋ atɔ̈ tënë, na cɔl bɛ kuur, ke yen ke dït paan kɔ̈k Gäräŋ. Ku jɔ Bol, jɔ bɛ̈n ken ya kër, ku wɔ wadhie wɔ tɔ̈ cïn yic. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku wek mïth paan kɔ̈k Gäräŋ tɔ̈ thɔn yic tɛ̈n, wek aa ke cɔɔl bäk bɛ̈n wek në rin ke Bɛ̈nydït. Bäk wedhie. Lian ku Yär aa ke tïŋ na tɔ̈ tɛ̈n bäk. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ë köölë wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum, can buk wɔ nïïm maar. Nyan yen ka dït baba de pan kɔ̈k Gäräŋ. Nyan jɔl Gäräŋ jɔl yen ke kaai. Paan Kuɔl yen ka cï raan dɔ̈ɔ̈r në man thiɔ̈k. Ku kënë yen ke nyan cuk dï Gäräŋ. Ku jam anyɛl Gäräŋ jie bï bɛ̈n. Jël amïth akëc kek liu cï liu tɛ̈n akën ke bɛ lueel ku jɔ Kuɔl jël bɛ̈n ke ya kën. Rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lɔ jël. Ë kul ë kul ayum, ku le wɔ piɔ̈ɔ̈th yum. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Na juiir piɛth cï looi can, ku wä nïïm maar en në ye köölë. Raan dɛ̈ lëu bï gäi, ku luel yöŋ ë bä thuk liu, yen aa cuɛɛr ke ye tɔ̈. Thiɛɛn Nhialic pïïr. But kɔc cï mat, ku ka cï raan cä juɛɛr looi në ye dhaman en, ku aa wun ye, rin ke wun ku wä jɔŋdït lɔ jël. Acäkï piŋ wën man alëk lian, atɔ̈ baai tënë, ku jël aa luɛɛl, man wëu wän ë ruɔ̈n yic, rin ke Bɛ̈nydït. Në ye köölë, ku wä la piɔ̈ɔ̈th yum, ku wä ye paan bä thuk yïn. Ku yï paan kɔ̈k Gäräŋ Anyiɛth, na juiir cï rɔt looi në ye köölë, ku ë thiaak bɛ̈n wën aa jäl aake dɔ̈ɔ̈r ënë. Ku ka cïn këdïïtdä ë yic thiɛɛr, cï ke cɔl ë lɔ̈ŋ kɔ̈k, ku nɔm bï kɔc ke yic maar, ku acï ke dhïït ë ke ye kuat. Aca lueel wën ɣɔn paan kɔ̈k Gäräŋ ayï yen abä dhïït. Gäräŋ Anyiɛth, ee wën nyan Aŋakuɛi, mɛn nyan Baidït, ku thiik, ku thiik, rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lɔ jël. Ee kënë ka ye wɔ ye lueel wën ruanda ëbɛ̈n, abuk man nɔm. Na cä Aŋakuɛi bɛ̈n, ke yen ke ruai ka bɛ̈n. Na cï bä thiik cï bɛ̈n, ke yen ke ruanda bɛ̈n. Yen ke cöök, ku pan nɛ̈ɛ̈n ya, aya liaan ë la dhuk jalic, thiɛɛn Nhialic pïïr. Ɣɔn ë wai, cä nɔm looi ënë, acie nɔm nyuc tëtök, kënë ade wɔ piɔ̈ɔ̈th yum në ye köölë, ku ayuk dhil ŋɔ̈ɔ̈th, aa thiɛɛi kënë, abï gɔl në ye köölë, aku cï la tueŋ. Na tɔ̈ në Nhialic piɔ̈u, ku ye thɛɛr kɔ̈u, ku wɔ naŋ ajuëc dɛ̈, ku bɛ dhiac cï looi ku, ku bï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt. Nyïïr ke adï, ke cök wën thiaak cä ke tïŋ wën. Ku na cï ye lɔ̈ŋ cï looi, ka dhil ŋɔ̈ɔ̈th, na ye thɛɛr kɔ̈u, ku lok wɔ nïïm bɛ maar, ku wɔ bï dhiac ku wɔ looi kërac thiɛɛi, rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lɔ jël. Wek cä ke leec, wek cä ke loor, ke cɔl raan kuɔ̈c raan kɔ̈u, yen ka thiëkic. Mɛ̈ɛ̈th aa tɔ̈ tënë, ku jël aa ruëëc. Ku na tɔ̈ kɔc, na cɔl kɔc bɛ liep, ku cï kɔc juëc cɔl cï liu tënë, ke ye lɔ̈ŋ në alɔ ke bɛ̈ɛ̈i, acïn ɣɔn kɔ̈k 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 adhiac ke wään ke ke kïn bɛ̈n dhadu. An, ee thiëëc thïn, go ajäk puɔ̈l bä bɛ̈n. Rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lɔ jël. Yen ke kɔc juëc ban bä thiëëc ye nyïïn ku diäär, yen ke ke cä liu. Kɔc juëc aake tɔ̈ lɔ̈ŋ yic, ku jɔkï bɛ jäl lɔ̈ŋ yen nɔm tëde cï ke bɛ la tïŋ, rin ke Bɛ̈nydït. Na wën, ka cɔk raan cï bɛ lɔ tënë, an, bï jäl, ku loi rɔt tëde go agam, ku bɛ̈i. Yen ka cï wɔ bɛ̈n, wän man biɛl, ku jël aa man aluɛɛl. Wɔ ke bɔ̈ wɔ cï gääu, ku kënë ke wɔ cɔc, bɔ̈ wɔ cï gääu. Man biɛl juuk yen ke dï nɔŋ can, can bï jam, ke yen atuany ë röl can atɔ̈ piööcë yen nïn, ku kɔc aa kïr, ku kɔc aa tur, ke kënë acie kuɔɔr. Ku yen na tɔ̈, ke yen ka luel këda cie an ca jam. Rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lɔ jël. Man biɛl bï rɔt jɔt wä rin ku lueel, na cɔk cï ber jam, yïn bï rin ku lueel, can ke cɔl ë kuat, athiekic. Na lok ku bɛ dhuk, ke kek aa lɔ dhiac ke nɔŋ malɛn kenë paan kɔ̈k ë. Në baŋde, ku baŋ paande adä lɔ dhuk arëët, rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lɔ jël. Ku jɔku bï ya wun, ka bï ke dhiac tɔ̈ kuɔ, ku le wɔ piɔ̈ɔ̈th yum në kuur, na thiɛɛi kënë, abï tɔ̈ nɔŋ man Anyiɛth. Ku abï tɔ̈ në kuande cï bɛ̈n, ku wɔ cï dhuk juëër, acï guɔ lɔ atɔŋ ma kɔc thiɛɛn Nhialic pïïr, because ca lëu na ke ruɔn ë ruɔn yic. Na nyuc kut ku juëër kut ruɔn dhiaŋ, ke wä ë rɔt atɔ̈. Akënë aya thiɛɛi të nɔŋ week, wek cä ke leec në luɔi cä ke looi, ku ë paan ŋɔl ë biaar, ku yɔku juëër, ku jël a paan jɔl ëbɛ̈n, ku yɔku paan atɔ̈, ku rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lɔ jël. Nhialic kën week. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Wek cä kuɔ piŋ thok lec piɛth nɔŋ ɛn. An, cɔl Awek Ajël Mabɛ̈ɛ̈r, an, Pathuyith, ku an, tiŋ Pathuyith, an, cï thɛm nɔm Palɔ̈ɔ̈dï, rin ke Bɛ̈nydït. Amen. An, ala piɔ̈u yum, an, piɔ̈u në ye kënë. Can kënë ku cï Nhialic juiir, ku aluɛl Malith ku bɛ bɛ̈n dhïth ë tiɔp. Can paandï, ayï wɔ piɛth ya wärï. Na dhïth në thïn, ku jël dït thïn, ke wɔ nɔŋ thïn piɔ̈n anɔŋ mïth juëc cï ke bɛ̈i. Ku man thiɔ̈k ben bï dhïth tënë, wɔ la piɔ̈th yum arëët, wɔ ŋäth Bɛ̈nydït ë paannhial, acä luɛl Malith, acï loor paanden. Në rin ke Bɛ̈nydït. So, aluɛl Malith Nhialic acï loor paanduɔ̈n ë tiɔmduɔ̈n yic. Ya Bɛ̈nydït ya tɔ̈ kënë yïn. Nhialic abï jël dhïth yïn piɔl guɔ̈p, wɔ tɔ̈ lɔ̈ŋ akutnɔm në nïn ka. Ku na nhial ke jäl guur, Na tɔ̈ ya guɔ̈p, ku nɔŋ kë cuk bɛ̈ɛ̈i, ka cuk yen aluɛɛl malith në rin ke Bɛ̈nydït. Nhialic kenë yïn. Ɣɛn ala piɔ̈u yum, ɣɛn ë wai wa tɔŋ Makɔc, ɣɛn ë gäm wën. So, ala piɔ̈u yum. Kɔc de cɔl Acäŋ Ayɔm, Ayɔm Akuɔt. So, ɣɛn ë gäm wën, ɣɛn mit piɔ̈u arëët. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Malian, yïn ca muɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ɣɛn acï piɔ̈u miɛt arëët. Ma cïn biaar aca muɔ̈th arëët. Sultan ë mɛnh dhuk ënë. Ku lɔ lɛ̈k wɔ pancï, ë mɛnh dhuk ënë lɔ̈ŋdun ɣa. Amen. So na tɔ̈ Bɛ̈nydït piɔ̈u, ka bï Yakoba cä dhiëth ke malin biaar. Amen. Amen. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek kɔc cï bɛ̈n, ke cak welcome, wek cak muɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n në rin ke Nhialic. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yes, kɔc cak lueel në ya mïth ke paan Kɔk Gäräŋ, but ya ke paan Kɔk Gäräŋ akën ke lueel. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ya ke paan Kɔk Gäräŋ, yen ka nɔŋ man anyiɛth man akë looi ëköölë, ë tiŋ Buɔl Gäräŋ. An man gäi tënë, an tiŋ Manyiël Gäräŋ. Ku Manyiël Gäräŋ aya, anɔŋ tiŋ thiinde, ku tiŋ tök aliu, man Yär. Kënë man Yär thii. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ë piath ë dhamandë. Na tɔ̈ baai kë cieŋ, ku ke la tueŋ, kë ke piath. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Diäär wën ka aliu, ku wɔ diäär thii tɔ̈. Ku wɔ tɔ̈ pan ajɔ ku wɔ cïn ë kuur kan ke tiŋ paan Kɔk Gäräŋ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yes, man anyin ku wɔ tɔ̈ pan cɔl Nakuru. Ku yen akën bɛ̈n, në mɛi piny, na ye thɛɛr thok, ka bï dhiac cï bɔ̈. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ ka ye paan Kɔk Gäräŋ ka. Të nɔŋ kɔc kɔ̈k alë bï raan tɔ̈ lueel ku lueel yeŋö yen ë lueel man diäär ku ŋadï. But yen athiɛɛi arëët, man kɛ̈c wɔ ka ya tïŋ arin piath. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yes, anɔŋ kɔc cï ke thok wɔ thac cï ke yen dhuk, but yen anɔŋ thac yen rac, anɔŋ thac yen piath. Ku Nhialic kenë week, na kɛ̈c ku cï man kɛ̈c wɔ, kë ka piɛth. Rin ke Bɛ̈nydït, na ber man Yär tënë bɛ̈n ku kɛ̈c ku, ke lanyda apiɛth arëët. Të yen piath, ee të kɛ̈c wɔ ka thiek arëët, ka wɛ̈t kɔ̈k thii kɔ̈k yuk ke jam ë wec cï kërac, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic paan nhial kenë week, we cak muɔ̈ɔ̈th, we cak leec, Nhialic kenë week, we bï jäl ë nyuc piny, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yïn ca leec man Nhialic ya. Nhialic dɔ̈ɔ̈r kenë yïn, na ye raan de wën ke të bïn bɛ̈n, because apiɛc dït. Ku në ye thaa, ë ka cie piɔ̈u rin ka ke ke, ku kërë paande, ku jël aa kërë paande. Acïn kë kɔc en në ye kun rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin cï ka ku cak ke lueel, an mɛn nyan Jale, muɔ̈t an mɛn nyan Jale, pan adiɛ̈ ya lian, pan ë raan adiɛ̈ abuɔɔt, pan ë run, ke cuet ë gäm yen ke rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aca lueel na paan ë gɔl ëlä, athiekic, ku ke yic thiɛɛr në thaa thok ëbën. Panda baai dït we cak loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Diäär ku bɛ̈n ëmën cï a jam wën wɔ ë kaman, but acïn raan ya kaman paande. We cuk ke luɔɔr paande Nairobi, we cuk ke luɔɔr paan baai dït, ku ye paan Athɔɔc, ku ye paan Bor. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic kenë week, bäk ëbën, bäk lääu. Nhialic dɔ̈ɔ̈r kenë week. Malaysia, dhaman dït la wɔ jɔ jɔɔr. Nhialic kenë week. Yen Nhialic kenë kɔc ke kedhie, ka thiɛɛi ka ku wai paan ë Bor ëbɛ̈n, aca piŋ, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë week ëbɛ̈n, ku cïn raan la kɔc puɔ̈u alë, kë ŋɛk abï ka ke la yök paande, kë ke läk yiic cï wën wën wɛ̈ɛ̈n en keek. Agut cï tënë, ke ka ke paan ë Bor aa thök, ku raan bï jam bɛ̈n man thiinë, aa ke jɔt-da, ku wɔ bɛ laar tueŋ, ku Nhialic kenë yïn ya yïn akeek. Wël piɛth cï pan Pathuyith ke lueel panda, they deserve bï kɔc ke cin maŋ keek. 13. Shukran duɔ̈n arëët, ë piɛth bï we yiɛ̈n nyinduɔ̈n, ku bäk röt cɔɔl ke we kɔn nɔŋ athiɛɛi cï ke yök wɔ ke köölë, and wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Program da, anɔŋ pïu kuɔn ke cuk ke gem në thoŋ Jiëëŋ. Ku pïu cuk ke gem, ku jɔku cɔl bï wɔ jam, ku loi ku ŋö, ka ayuk nhiaar nhiaar. Ku pïu kuɔn ke bï ke thieei, ku yïn ayuɔ̈n wën your team, I hope we ready. Ago këriëëc ëbɛ̈n go cath, we cuk ke yiɛ̈n only 30 minutes. Dakika 30, ben ke pïu ku bï ke teet, ku bï ke luɔ̈i të lui ke, ku bï këdäŋ, ku buk kɔc dït kɔ̈k buk ke cɔl, because wɔ bï yï wa wa ku jël am ku la kɔn buk ke bɛ̈n yiɛ̈n jam, ku bï kë cath bï kɔ̈th piny ë dït. Shukran. So raan bï cɔl Mathiok ku pïu kɔ̈k bï thieei, adhiɛl ke tiŋ paan Aluɛɛl, ka buk dhie ke cɔl ku, ba pïu kë, ba ke bï thieei kaman, ku cï ke nïïm arëët köölë. Aluɛɛl ee volunteer. Aluɛɛl ee nyan wën ë wac, ɛn mɛn en Aluɛɛl. Atɔŋ, ma kuëë bɛ akë luel tënë, ee wac. Aka na luel ŋɛ̈r, bï ŋɛ̈r atɛɛk alë, kɛn kääc thïn double. Ku Aluɛɛl abë rak kɔ̈k, kɔ̈k ke ka ye paan yï diŋ ku deŋ, yïn kɔ̈k kɔ̈k dït diɛ̈. Ku Aluɛɛl ee nyan nyandiɛ̈. Aka na mɛn luel alë ku le gut Panyaŋ kï ke ka rin wac akääc tënë, ku bï lɔ kɔc paan abänyde. Thank you so much. Ku yïn dhiɛl kï buk cɔɔl, ba pïu kuɔn ke cï ke juiir, because athiɛɛi ke jal a jɔt cï ke kaar ku buk mat tënë. Ago pïu kuɔn ke thiɛɛi buk dhiɛl wɔ. Thank you. Lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ɔ̈mda. Ë lɛc ku ŋɔm wala jëk en ka yuk dhuök yïn, në dhil yïn kɔc ku gël, ye kɔc ku biɔɔk, yïn Nhialic kɔc biɔɔk. Wɔ cï bɛ̈n yï nɔm në ye köölë, yïn man cï lueel ku dak në piny nɔm, ku bäk dhil bäk pur cï nhial ë baar. Në ye köölë en ka cï wɔ nïm kuɔɔrden yïn Nhialic kɔc biɔɔk. Nyan awundu, man ca ŋɔ̈ɔ̈r piny de Australia ku bï yen në ye köölë yïn ya guɔ̈p adɛ̈ɛ̈ŋ. Ke ka cuk loor në piɔ̈nda ëbɛ̈n, ku ayuku ŋɔ̈ɔ̈r Nhialic diäk. Awundu abë yic teek në pial ë guɔ̈p, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u. Yen ajuëër cï looi ëbɛ̈n, yïn cɔɔlku ba bɛ̈n në ye thaar. Thiëëc pïu cï ke juëër, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u. Thiëëc kɔc cä lɛ̈th mac cï guum yïn Yecu Kërtho. Thiëëc jɔ bï jɔ bɛ thïn, bï dhiac cï ke wuɔ̈r ago këde bɛ looi yïn Yecu Kërtho. Ku ayuku ŋɔ̈ɔ̈r Nhialicda bï ba looi cï pïïr pïïr yïn, piathdu ku la Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Thank you so much, yïn cuk leec. Wek kɔc kuɔ, riëc ëbɛ̈n, acï paan Aluɛɛl, acï kë thiëëc wɔ. Ku wɔ ye paan ye Aluɛɛl, wɔ bï jɔ tɔ̈ kë yï paan Aluɛɛl looi. So I hope acïn raan cä jai piɔ̈u nhial, bï kënë thiëëc ke cie man baai, bï kënë looi. So të ajuɛɛrda ke cök tëtï. Tëtï ka ben lɔ piny thïn, të can acï nyuɔɔth thïn tï, të kɛc aa yuɛ̈n thïn tï. Ku ajuɛɛr, ku kɔɔr, bï rɔt buɔl Mathiok, can goku dɔc war war wɔ cïn dhaman dït tɔ̈. So raan bï rɔt jɔ̈ɔ̈r wɔ ajuɛɛrda ni ben ŋuɔ̈n nɔm, Aluɛɛl man ë dhiën ye raan nɔm köölden ë köölë, ku jël atiɛɛŋ kɔc dïïtë, ku buku jal bɛ̈n wecök. Thank you. Yen ka yen cï bɛ̈n piath. Ɣɛn man, kääc ɛn tënë, an kääc ë nyan Bol Panyaŋ. Ë nyan paandït. Ku ka nhiaar mɛn arëët. Ku yen nyan Bol Panyaŋ anhiaar mɛn arëët. Wɔ diäär ke jɔ piny. Ku kɛ̈n ke wɔ aa tïŋ tënë, ke kënë, ee nɔm wun kënë dɔm, ku ke nɔm wun kënë mɛi. Cam ka rɛɛc piny ku tɔ̈ në ke cïn cök tɔ̈ thïn mɛn. Ku mïth cie ku diäär cie bɛ̈n aa tɔ̈ ɣɔn mec acïn të thiɔ̈k thiɔ̈k ke kënë. Ana ye ke looi wakɔ̈u ke kënë ka cïn bɛ̈n bï raan. Yen ka cï wɔ ya liu. Ee ye wek ben mathɔn, wek ke wɔ duɔ̈l baai ye wɔ duɔ̈l. Wek ke kɔn ba wɔ baai. Lakin, acïn raan lëu bï nyan Bol Panyaŋ, të bï yen cïn baai arëët. So, ana yï jal ë kuan la dhuk nɔm, na jal la dhuk nɔm, an cïn ba rɛɛc can ë kë mɛɛn nyan diɛ̈. Ë ka ca jal ë dhuk. Ë nyan Bol. Nyan ë jam ë tök an yïn yïn bï thïn ka jal. Ku akïn bɛ̈n, ake cï bɛ̈n nyan ka jal ë jal ë dhuk. Ku kënë nyan ku ke kɔk aduya. Na tɔ̈u ku tënë wɔ rou tënë. Ku wɔ ka ya, ku wɔ ka ya, wɔ ka ya duya. Jam nyin tï ni aliu ya, akënë cɔɔl. Na kënë nyin tï cɔɔl, kë ya na tï. Kuan ka, ale ba lueel kedhie. Ale ba lueel kedhie. Ye, aya thiɛɛi. Ka bï cï raan le bï cï acie bɛ̈n. Abï ka cï ka ke bɛ tɔ̈ yïn. Ku na cï nyan Bol Panyaŋ bɛ̈n. Ku lueel, ke ciɛɛu de bï looi tënë. Ee kënë bɔ̈ ke nɔm nyan Bol. Na kënë nyan Bol ke nyan wun, ku nyiëë ke piɔ̈ɔ̈c, ka cï ke tïŋ ke na cï tak. Atak ke wät ke nyan Bol ke piɔ̈ɔ̈c. Yen wek mathɔn. Wek nhiaar mɛn ke rin de nyan Bol. Wek nhiaar mɛn ke rin da rin wä ku bï mɛn, në ana wä wek apiɛth. Amu cï mɛn nhiaar tɔŋ ana kën wek man apiɛth. Wek nhiaar mɛn wek. Yen acïn të dït bä la thïn ë lɛc bas. Wek wä cï mɛn tënë ba lɔ̈ŋ. Bä luɛl nyan Bol ku dït pial guɔ̈p. Ku agut bɛ dït tän. Agut bɛ dït tän. Ënë ka ka. Ka yam thuc akën nyan Bol cä. Guɔ bï nyan cä la luɛl abï cä. Guɔ bï aluɛl cä. Ku ka bï akei cä. Ku ka bï rial cä. Abï cä ka dhiak, ku abï rial cä. Cän ka nyan thuc ë raan ë cä. Wä raan dït ajöm. Cie raan adäkä. Cï ciëër. Na kënë nyan Bol cä ciëër. Ka bï mïth ka bï cä. Yen ka, an bï jal kuɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Wek ca ke leec. Ku Nhialic abï nyan kɛɛr cä dhil pial guɔ̈p. Wek ca ke leec. Yɔ̈ɔ̈r aa juɔ̈k, tɛ̈dë bï bɛ bɛ̈n ëkööl acä Nhialic abï bɛ̈n piɛth abɛ bɛ̈n. Ku bɛ bɛ̈n. Ku wɔ ya juɔ̈k, ku bɛ bï jam. Ku wun ku wä ku jam wun lɛc. Amen. Bï tukulec, wël piɛth kun ca kek lɛ̈k wɔ, aca wɔ ke piɔ̈ɔ̈th miɛt. Kɔ̈k ë rɔt looi cï ke wɔ cï nïïm maar kuɔc, kuɔc raan mɛ̈r wɔ nïïm. Ëna lok duöny thaar, alok lok ye tɔ̈ ka kaman kɔ̈k ka yuk ë kɔn tɔ̈, ku buk bï jal cak wɔ kɔn nɔm panda. Kɔ̈k, alɔ rɔt ke piny dït arëët, yen ke tiŋ dït baai tënë, cï mama Riɛt man, Deŋ Awan. Ayuk kɔɔr buk yiën nyin, ku ben mɛnhde, aye mɛnh wël, ku bɛ̈n lɛ̈k ye, ku ba yï piɔ̈u lɛ̈k Nhialic adë yïn kɔ̈k, du piɔ̈u riɛk arëët wɔ tɔ̈ yïn. Okay. So, raan bï jam tënë, ee kɔ̈k, yen ka bï athiɛɛi, yen ka bï gam. Yen ke tiŋ dït baai tënë, akan aa tɔ̈, ka cï lëu bï jäl ka thiɛɛde, ka cïn wɛ̈t mɛnh wëlë. So, kɔc yï cuk loor. Oh, Juɔ̈r Juëc anhiaar röt, wun aa ye Juëc panda anhiaar röt. Oh, Juëc wal anhiaar röt, wun aa ye Juëc panda anhiaar röt, wun aa ye Juëc. Wun ɛn raan marane, wun ɛn jɔl ye man, wun ɛn acï kuan aman, kuan jam wun thou tuŋke, yen ke cam Juëc anhiaar röt. Wek ca ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Lɔ raan tuɔŋ ca muɔ̈th rin kɔ̈u. Bï lɔŋ lueel yök. Ku ca muɔ̈th rin kɔ̈u. Ku ca muɔ̈th rin mïthku. Muɔnydu. Yïn cäŋ ë pan ë, ke kuec diäk acï nyuɔɔth. Yïn cäŋ pan kuec diäk acï nyuɔɔth, yïn cï jal adhil dɛɛr ka cï yen ku malec. Malec jal ë buk thok ë lɔ rou. Ku bɛ̈ny nyïïr ke dhil ku wën töŋ cɔl Biaar. Apiɛth ëmën wɛ̈ɛ̈n en keek ya wëër la jäl, jäl ë thou. Go nyan kɔɔr Panyaŋ ke cïn thou ku jɔl ë dhïn de ka ka röör kën keek. Man ka ke röör kën keek, ke ka naŋ kë pɛ̈i wɔ ye kööl. Jäl ë thou aa. Yar, yar adhuk dɛɛr, yar atɔ̈ aɣeer. Yen man ë thïn, cï wac ka cä ke ya wac ë kööl, aluɛl yïn cï nyic, yïn cï mɔn guɔ cï can ka miëth aa yïn. Aluɛl man ë thïn ka cɔk bɔ̈ Bor, ba miëth cɔk waar. Ka wan, ee yïn nyuɔɔth ka mïth aa yiic, anë yïn cam näŋ raan ye jam në marac, ke kuɔl ë Gäräŋ ee yï gam. Ku cï mïth aa cak wɛ̈ɛ̈r bei. Yen aluɛɛl, cäŋ ka, yïn cï ŋic pɛl lɔn ayï ŋic ba paanduön. Yïn luaŋ ë kɔ̈k kɔ̈du, ku ɣön ë kɔ̈k kɔ̈du. Pandït jal adhuk dɛɛr anɔŋ jal kadït. Jal adhuk dɛɛr. Aluɛɛl ku cï cam nyuɔɔth. Wek yen duɔ̈n looi wan cï wɛ̈n yïn acï thany Juba. Ku ye man thiɔ̈k ka cï thiak ke thany, ka thiak ke thany. Thiak ke thany. Nyan ye. Lon Nhialic, ke ye kööldun, kööl de wëi ku mïth ku abï tiek tiek. Kë ca lööm, kë ca lööm. Alueel lë buŋ Korintho, Korintho 5. Alueel la wɔ Korintho 5, ca ciɛɛr kɔn në cök 10, alueel la wɔ bï tïït dhil ë luk de Kërtho nɔm. Ŋɛk abï këden cï looi de guöpde lööm, cï kë cï looi, cï këden cï looi, cï piɛth en ke kërɛɛc en. Athiɛɛn Nhialic dïït. Oo, kë ca looi, cï mïth ke wal Gäräŋ waar, ku wɛ̈tden ku ëbɛ̈n aka cï raan cï looi, la cï raan cï looi, la ba lööm ke bï la yök. Amen, ca lec. Yïn ca lec, wek cä ke lec wën ë gual gam, ku lɔ mïth bɛ̈n ke jat, piɔ̈ɔ̈th mïth ku ke wɛl ke mïth kɔc ke. Wɛl ke mïth dhil den, mïth dhil den nïn. Aluel Nhialic aya, yen aa tɔ̈ mïth, yïn ë cäk abaar, yïn ë mïth piɔ̈ɔ̈th, ë ke wɛl ke mïth kɔc ke. Ee yo, an, ya piɔ̈u arëët bï kɔc kut. Kën Nhialic, kën ke la jɔ jik, kën ke cɔɔt. Kën ke la jik cɔk, kën ke ɣɛɛr cɔɔt. Ba jal wɔ cïn Baibol, ee acɔl aba muk jɔ jɔi wɔ tiɛɛl. Ee yo, ka kën diɛl awɔ duɔl. Diɛl awɔ duɔl yom të thïn ke ba lual, ke ba lual. Të ca yï thïn alueel ë wek kɔc thiëëc ɣöör, wek bï bum, ku yek ɣöör, ku cak wä tïŋ, cak nyiëë thiakke, ye ke wät ku nyïïr, ku wek ba ke nɛɛk, wek ba duɔ̈k piny thɛɛr. Cï wek ba duɔ̈k piny thɛɛr duɔ̈k. Piɔ̈ɔ̈c ke nyïïr, bï nyïïr thiaak, ku bï wät bï tiim bï dït ë wät. Ba lɔ, we thai mïth, we cï guɔ̈p raan ke we liɛc ëbɛ̈n, cï wek acï dhiëth. Yak wël kuat kuɔn ka, ka ke Nhialic piny, raan ë cï kuum ëtënë, cï Nhialic cï kɔ̈k wek kën ke la jiëk cɔɔk. Cï kɔ̈k ku wät, ke Garaŋ Mabiöör tɔ̈ kɔc piny. Ku cɔk wun ke raan piny tɛ̈r, thai. Ke cï thaar cï yöŋ nɔm. Jɔl wek kë tɔ̈ wuɔ̈c, jɔl wek kë tɔ̈ wuɔ̈c, wek cï kurum nɔm ë dhɔ̈l la yen guɔ̈r wek, wek cï kë cäk Nhialic. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aluɛl yïn ka le tueŋ yïn ku wɛl ke yïn dhil den. Yïn cï kɔc ku yïn gam. Ku yïn kɔc bɔ̈ gäm. Cäŋ paan bɔ̈ gäm. Araan kën amin. Raan kën amin cï cï ŋïn, abï lueel an, cïn aluɛl, Nhialic bï laar. Atɔŋ ba kɔc, akën atɔɔr, wɔ ja thii wäär cï ke ye wɔ lat wël, acïn wäär yïn jël ba kën. Ku ye ŋuth ku ɣɛn ë ɣɛɛc, yɔŋ ë. Cök rɔt Nhialic këdiä. Nhialic abï rɔt kuɔ̈k kuɔ̈k wek kek akäk. Yen cök rɔt Nhialic. Ku ye ka thiɛɛc de Nhialic juak. Ba tɔ̈ cä lɔ Nhialic aya ku piɛŋ ku piɛŋ de ku na jɔl a buk duɔl a won won ku wek ka piɛŋ ka piɛŋ. Cïn ku tɔ̈ wek ku leec në pïïrdu në tɛ̈n buk yïn tɛ̈n ke tɛ̈n ku tak. Cï kök yïn thïn ku kë ba luaal ku kë bï pïïr na yɔ̈k yïn thïn. Ma cä lɔ jal jam tïŋ, tënë ke wën paan Nyankoor. Nyankoor ke tënë, ë kaaya, yan ke Pathuyith. Ku aluɛl kën Pathuyith. Nyïïr ka, atɔ̈ juɔl kɔcda. Ye man ka jal an Nyankoor ke rem Diamond Makuac. Abuk rɛc bä ke bä thɔ̈u. Ku yen, ku cï wën Maria, yen ke lok piny akɔc ë bɛ̈ɛ̈i baai. Jɔl lɔ Khartoum, ajɔl lɔ ya Khartoum na ŋɛɛr. Cïn na lïïm. Kuat cï raan. Ma cï raan jɔt guöp bɛ̈ɛ̈r ke. Ee wun jɔt tök, wan cï jɔt tök. Wa cï nyan ma de ya pa nyuɔ̈th week. Jɔl wek duɔ̈r akɔn diäk. Nɔm ke Nhialic ke yen kun won ba bɛ̈n, yï wek yuɛth ke rɛ̈ɛ̈c ya jɔt. Yï wek yuɛth ke rɛ̈ɛ̈c ya jɔt, ke kun cä kɛ̈ɛ̈c ke yuɛth ke rɛ̈ɛ̈c, nɔm ke Nhialic ke kun won ku yak lɔ̈ŋ. Yak lɔ̈ŋ në kɔc kat, kɔc rɛɛc wek, yak lɔ̈ŋ ke kɔc mat. Mat kat. Cïn Nhialic pïïr. Jam ya kɔc kan. Wan ku rin jäl an, kɔn ber nya pol kan. An Nhialic jɛɛr. Wan cï ke piat de mapäth. Ë an kɔn an nhial mony ya. An nhial mony ya. Cï raan de bï mony ya nhial. Shukran, Bobo. Raan de kërɛ piny, please. So, raan buk cɔl man thiɔ̈k ke bɛ̈n jam, ke Twic East, yen ka buk yen, ku ke nyan de Ŋawan Ajäŋ, yen ka yï ku na cï tëë wël nɔm, ku bï bɛ̈n, bï wɔ bï lɛɛr wɛ̈ɛ̈r athiɛɛi ke ye mɛn ënë aluɛɛl, ku ye nyan tɔ̈ ke nɔŋ kɔn lui ke represent. Nyan Ŋawan, yïn cï welcome. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We cuk ke muɔ̈th, ë kɔc cï guiir, we cuk ke welcome. Nyïth kääc ë na cï cïn Arial Beek. Ɛn an cï kääc nyin paandiɛ, an kääc nyin Arial Beek në ëköölë. An cï dhuk paanda. Ee yen wek kɔc kuɔ acïn këdït buk lueel, aluɛl Malith Biaar, Nhialic en yïn mɛnhkën. Ee ɣönë, acï wɔ tɔ̈ thïn pɛɛi ŋuan, ke ye baby shower Nyaluɔŋken, ku ee tiŋ Pathuyith. Wɔ cï bɛ la bɛ̈n në yeköölë baby shower aluɛl Malith Biaar, ku ee tiŋ Pathuyith. Wɔ bɛ la bɛ̈n bï a baby shower nyan ë Juëër, ku ye tiŋ Pathuyith. Because aya kë duɔ̈n wek Juëër wek Pathuyith. Ɣɔn ye nyai mën a Pathuyith, ka buk ja tïŋ ɣɔn ye moc bï ja bɛ̈n ka buk tïŋ. Ee yen wek kɔc kuɔ acïn buk lueel ë miɛt piɔ̈u. Kë kɔc akuir ë bï kɔc piɔ̈u lë miɛt, kënë raan nɔŋ mɛn tɔ̈ ë yic, can ago piɔ̈u miɛt ya däŋ na le dït, kë bï mɛn de bï dït apiɛth. Can happiness ke raan ca mit piɔ̈u. Nyïïr cït Arial Beek, ai bɛ̈n yeköölë paan Bor. Ka kääc we nïïm në kë ye cɔl bï raan yɔ̈ɔ̈k a mabruk ŋɛk, mï dït apiɛth. Yïn aluɛɛl nyïïn paan ë tui, ayök yïn ëkööl mï dït apiɛth, cï man kɔn ye cï jam. Yïn bï piŋ miäk ku luɛl aluɛl acï dït, ke cïn kë ril tɔ̈ thïn. So, athiɛɛida ke bï ku wɔ nyïïn ke tui, ku thabunda abuk yiën yïn, ku bï na lɛth mɛn du waar. Akï röt guiir ku kɔ̈k ka cï ja loi röt. Wɔ jɔ bɛ̈n yom an thiɔ̈kë, so acuk bɛ̈n maric wɔ buk ja tääu telephone, ke kënë nyïïr cït Arial Beek, ku jamda cï bï ɣet. So ɛn ë miɛt, ɛn ë jam ayïn kuɛɛr col, ɛn ë tui, ɛn Aguliɛl, ku ɛn cï thiaak Bor, ɛn ë tiŋ Aŋakuɛɛr. So ɛn ë tiŋ Baidït, aluɛɛl ë tiɛm muɔcdiɛ, ɛn cï bɛ la bɛ̈n baŋ paandiɛ. So yïn aluɛɛlda, yïn cuk welcome nyin Baidït acï la wën thɛɛr, ɛn acï lɔ bɛ bɛ̈n dhuk piny. So ku na ca bɛ̈n jam akara kɔn löŋ ka lë ba jam kë thiin yɛ, ke ɛn ë tiŋ Baidït. Nhialic paan Baidït abï tɔ̈ kenë yïn, kë raan akuc ku biɔ̈ŋ, Pathuyith abuk dhiɛl ke mɛ̈ɛ̈r ku yïn, jɔl aye paandu. Ku mï dït apiɛth ke rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An cɔl Nhialic Awai. Tiɛɛl ë lueel aluɛɛl acie raan tɔ̈u tënë. Na ye wek kɔc tɔ̈u tënë wun thɛɛr, ke we dhil aŋic. An tɔ̈ ke ya tuany guɔ̈p, an nɔŋ Elzila. Nyinda cï lueel wën. So yïn a lueel, ɣɛn ke raan musul nyïïr cï rɔt riar be pan Nairobi, Kenya. Message wɔ cï wɔ dɔc yök, but ënɔŋ ka bï wek ke. So mɛn nyan ka yïn cuk loor, ku yïn nyan ku rac kɔc ke wok arëët. An gup taban arëët an jɔ rɔt piny ku luel an ba dhiɛl ku ke nyan ku. So këda wɔ nyïïr ke tui acï Sarah cï luel. Ee ɣɛn ka liu rɔt tui. Thank you. Nyïïr ke tui wek cak leec. Okay, you got a microphone. Ku raan bï ku ja cɔl tëde nyin Bor County, wɔ bï lɔ nɔŋ nyïïr, nyïïr ke Gɔ̈k Island, representative dun, yen ka kɔɔr ku ba wɔ bɛ yen athiɛɛi. Thank you. Ee yen, anɔŋ kë yök raan kääc ke nyin tënë cɔl Ayɛn Deŋ Deŋ Jur. An nyan pan Kolnyaŋ. Na jɔl Kolnyaŋ ba la tek ë can ë bɔ̈ pande cɔl Guala. So, ɛn ala piɔ̈u yum, kë bï a loi rɔt ë kööl, ku nhiar piɔ̈u raan ëbɛ̈n. Ke we ye kɔc kuɔ, anɔŋ kë thiin kaar ba looi, ke we nyïïr ke Gɔ̈k Island daai, kɔc cï bɛ̈n, ee miɛt piɔ̈u. Raan cï rɔt luɛɛl Malin Biaar, ee nyan kïnëda. Ku yɛn an, ɛn Deŋ man kääc ɛn, an, ë cï bɔ̈ nyin nyïïr ke Gɔ̈k Island. An, ë bɔ̈ kɛn ye nya, an, ë bɔ̈ waac, yen ke bɛ̈n ɛn. Ku na cï ɛn cɔɔl kë Gɔ̈k Island, ë ke kë bï ëbɛ̈n. Kë yan ë luel an, ë cï bɔ̈ kë nyïïr ke Gɔ̈k Island, acie kuɔn nɔm ku cuk bɛ̈n, ke paan Athööc ku paan Gɔ̈k, ku wɔ ye Bor wadhie. But anɔŋ kë yïn jäl, yïn bï nyuc, acie paan kë bï. Kë bï wɔ ke kööl ë ɣɔn kë bï ɛn, anɔŋ mama diën, aye cɔl Diŋ Biaar. Ee wɛ̈i Aluɛl Malik. So, ee tiŋ nhial wɔ ke tiŋ Ajaŋ Jëla, ee man Thɔn Ajak, ku ke man Atɔŋ Ajak. So, ku ka nɔŋ mïth cak bï lëu kuɛn ku Thɔn Ajak. So, ku tik ku cie thiaak, ku cï dhiëëth paan yen thiëëk kɔc cï thïn, ku cï bɛ lɔ paanden, yekë cï man paan Guala. Ku kääc en, kɛn kääc cï nyin paan kɔ̈k ajam awutic. Tiŋ ye cɔl Diŋ Diaar, anyiɛɛm wɔɔk ku wɔ ye paan Guala. Anyiɛɛm mama Diŋ. So, kënë akɛ̈ɛ̈c ë kööl ku cï piŋ ke lɔ adek ke kën mɛn man de looi. Ku cie cïn mɛn Diŋ dhiëëth ke tɔ̈ ënë, ke ɛn an mɛnhden cï dhiëëth, ku jël ake nyïïr ake cïn kääc ënë, amïth cï Diŋ Biaar cï kek dhiëëth. So, ee kënë raan cï rɔt luɛl Biaar në kuöc, lakin yïn ca yök në ye köölë. Ku kë yen loiku, ee bï Nhialic paan nhial, bï ca tëde cï pial guöp, ku buku lɔ̈ŋ. Malec ke wek kɔc kuɔ, wɔ ye piɔ̈ɔ̈th ku miɛt ënë. Ku ɛn aya nhiaar cï na lɔ tik ëbɛ̈n tik dhïc, ke yïn bï ya dhïc pial guöp en kek yï raan bɛ̈n yen ye kɔɔr. So yak lɔ̈ŋ, bï ya cïn kë ye bɛ luel aŋiɛc leer pan akïm bï la reetic, ke ku yuku bï lɔ̈ŋ. So yuku lɔ̈ŋ bï raan bɛ̈n bï piɔ̈u, bï raan bɛ̈n bɛ piɔ̈u pɔ̈l, dunë bï bï woi, na nɔŋ kë cï guɔ yï bï kööl dɛ̈ wäär. Woi ë nyin wën ben en ke dhïc apiɛth, ku bï Nhialic bï cɔl tek ayic pial ë kɔ̈u. So kënë yen ke këde ba dhiëër wek, wek kɔc kuɔ, kë ye cɔl tik ëbɛ̈n yen ke raan yen ke bɛ̈i piny nɔm. Ku na ye raan bɛ̈i piny nɔm, ka yen Nhialic lɔ̈ŋ ago guɔ apial. Ku bï ya dhïc ke piɛth guöp, ku bï mɛnhde bï ya bɛ ya raan ë kööldë, because mɛnh yï cï dhiëëth yen ke ya kɔ̈th ë kööldë miäk. Ku yuku guiir na nɔŋ kë cï caar, ku luel alä kënë aloi, kïn wan kë këdiɛ̈ wɔ yiic, ku buku miɛt ku piɔ̈ɔ̈th. Dui bɛ̈n because ŋɛɛr ë bɛ̈n, ye bɛ̈n ë nyin wïc të cïn yïn cɔɔl. So yen ke këde ba dhiëër wek. Cam en këdäŋ ë cie nyin cï can ba jam thïn ke wek kɔc kuɔ. Ba kër paandun. It doesn't matter kuɔɔr, ku cie lueel akën yïn mɛɛc yïn ka pel alooi, yen ka can en kɔc ë nɔm. Ee kɛn lööm cïn na däk kan bï bɛ̈n. Ba na wën, ca ye tïŋ, ke mïth ake cïn kɔ̈k ake cï bï kɔɔr bï bɛ̈n, ku anɔŋ ka juëc cï ke nyaai, ke yen ke wɔ cɔk wɔ bï kɔc cïn. So ɛn, wɔ cï bï bɛ, wɔ cï bɛ la bɛ̈n tënë. Aluɛl Biaar abuk cɔɔl ënë, Aluɛl Malek Biaar Malek abuk cɔɔl ënë, ku buk bï dɔm cin thabun, because dhaman abuk wɔ daam. So, wek ca ke leec. DJ, DJ, please. Yen, bï nɛn thïn aban wek play alë ama. Yen ka ba lueel kɔc kuɔ. Ane kääc kɔc kääc akɔ̈u tënë, adiäär ke wek amathiën, ku ka ye adiäär ke wën Diŋ Biaar. Na kɛ̈ɛ̈c kënë, gɔl Yär Pancol, ee tiŋ wënde. Aja Bul ë man Nyalɔŋ Atën, ku kënë ë man Madiŋ Aliɛɛr, kënë nyan wan maar, ë nyan wënde. Ku kënë ee tiŋ wënde, because ee tiŋ dït Kolnyaŋ. Yen ye man Amuɔ̈r, Maŋar Maria. Kënë aye cɔl Acol Kuɔl Ajak, Ajaŋ Deŋ, ë nyande. Kë yan ɛn ke kuen wek kɔc kɔc can bä ke ŋiɛ̈n, kënë ee tiɛŋ muɔcde, so ee part of us, ee tiŋ Kolnyaŋ. Ee miɛt piɔ̈u na kɛ̈ɛ̈c wën, ke wɔ kääc nyin paan Diŋ Biaar, ke wɔ ye mïthke. So, wɔ lɔ piɔ̈ɔ̈th yum, wɔ ye proud. Kë ye cɔl ruai, ee miɛt. Thank you. Athiɛɛn Nhialic piny, wek cak muɔ̈ɔ̈th wedhie, wek kɔc tɔ̈ tënë. Malec, acuk wek mac piny arëët, abï ciëër ke wɔ cï kɔc guɔ̈p, but ee kë cï gam ke bï looi ëköölë. So kë tueŋ ë alɛɛc wek kɔc cï bɛ̈n wedhie, raan wek cï rɔt yiën thamande, ku bï rëër cï man wɔ köölë. Ee këde miɛt piɔ̈u. So acïn raan wɔ bɛ̈n tueŋ tënë, ë ka wok këde maar piny. So lɔ̈ŋ dɛ̈t ee këde cï yɛn deec wek, ayɛn ee meth wok kodhie wok kɔc kääc tënë, na ye dït jam ke raan dït. But ë cä guɔ̈th amen, ë cä lɔ yɛn jam. So ku ke cï rɔt looi cï riɛk kë guɔ̈p ku cɔɔl yen ë. But kë bï wok ke këde cï lueel. Then number two, yan rɔt guɔ maar ya dɛ̈t tënë. Okay, an bï rin cï kan lueel Malec. An ee cɔl Acol Bol Ajak. An ee Bala. Kuan tiŋ Adöŋ. Ku kɔc kääc tënë, aa diäär moc cï. Lɔŋ Kolnyaŋ, ku diäär ke panda adë, lɔŋ Kolnyaŋ. Ku raan cï tɔ̈ cin cuc dït tënë, ee tiŋ monydiɛ̈. Aye cɔl Aluɛl Mayuënde. Ee nyan awïc, America tɛ̈. Ku wɔ ke bɔ̈ wɔ yen. Ku wɔ rɛ̈ɛ̈r ëtök. So, thon dɛ̈ ke cï na thɔn, can ba maar ka ke bï wɔ kedhie, can wɔ kedhie bɔ̈ këde diŋ biäk. Okay, cuti Mabira wa, ë ca thɔn, because ë raan töŋ kɔc ke bï tɔ̈ kënë ye köölë. But acï kë röt wɔ ë cï dɔm, so kë rɔt lëu can bï bɛ̈n. Ku ɛn thɔn ku luel, Molandiɛ̈, yïn bɛ thun aba laar. Cuti Mabira wa, ë nyan Amuɔ̈r Madiŋ Aliɛr, ë Guala. Ku ë man Rɛɛc, Kuɔl Kuɔl Malec. So, kën gïn de ni cï gam ɛn atɔ̈ tënë. So, ë dɛ ba gam yadë. Yen ke cɔl ca lööm makarapon. Yen ë. Can ca bï la bï ya wek kɔc kuɔ Malec na cï ku program tem kɔ̈u. Okay, ke gift de tɔ̈ tënë. Ee cï raan luɛɛl Mayuënde. Ee man ë nyan dït nyuɔɔth atɔ̈. Alɔ däŋ Aluɛɛl Malec. Okay, gift de tɔ̈ tënë. Ee kë raan cɔl Kuɔl Ajak. Alɔ däŋ Aluɛɛl Malec biaar ya. Malec kɔc kuɔ. Piny ë lɔ ka lɔ jam ë kɔc bï nuan tënë. So, wɔ cï bï bɛ jam arëët. Program wën abï ŋot ke lɔ tueŋ. Ku ke kuur piɛth arëët. Ka luɛɛl Malec abï Nhialic adhith biaar guɔ̈p. Cï të cï raan bɛ̈n ë luɛɛl thïn tök. Yen ke wish da wadhie, wɔ kɔc cï bɛ̈n tënë. Ke man wɔ guɔ̈p, aku cï raan dɛ̈ nɛŋ kën waden, kën bɛ̈n. So, makarapon aba ja gam. ka nɔŋ kɔc ke cï a döŋ ciëën wën. An bï raan a yiëk only 2 minutes, ku lɔɔr abï ku jal diɛɛr after that program, please. We bï yɛn forgiven, an ë cie raan program, but I took it over because wën cï luɔi a bit of confusion. So, pan ë nyan Bor Panyaŋ Thuc, ë Ayual. Ku tiŋ wën ë nɛɛrë atɔ̈ tënë, ku ka cï piɛth bï jäl, because Nhialic ë ŋɛk ë bɛ̈n ë bɛ̈nde. So, ayï kɔɔr buk cɔɔl, ku wɔ bï lɛ̈k këthiin koor, ku bï athiɛɛi bï bɛ̈i, bï nyan ë nyande bï këdäŋ, bï nyan ë nyande bï thiɛɛi dhöl. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cuk ke muɔ̈th wedhie wek kɔc cï bɛ̈n wään ë cä kuɔ̈n. Wala piɔ̈ɔ̈th yïn wedhie, ku kan lɛc, ku nɔŋ kɔc cï bɛ̈n. So, kë bän kɔn kɔc, ɛn aa raan jam tënë ɛn cɔl Abul Abul Bul. Ayual paan Kueer. Yen ee kë të daan thïn ëmën. Kɔc tɔ̈ na bï rin ke lueel ku buk jäl a wok, ke bï wo thïn. Acie Nhialic pïïr. Amen. Ku ai rin kën ke bäk ë na ke ke kɔc bɛ̈n, an ë cɔl Ayak, Ayak Dak, an Ayual. An ë cɔl Ayuel, Ayuel Kuɛɛr Col, an a William, an nyin de Nyuak Payam, Payam cï lɔŋ ëmɛn. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ɛn cɔl Nyandeŋ Amol Gäräŋ, an a Dhiɔ̈ɔ̈k, an Nyandït Pajïm. O, ee yen wä kɔc kuɔ, acie ke diäär ka Ayual ka ke pɛ̈i. Ee ke cɔɔi mɛi piny kɔ̈k, ku acie ye kën ku cɔl duɔ̈n, acie kën ku piŋ. Ku ka cie ye ruɔ̈nde yen tɔ̈ wo thïn man thiɔ̈k, acie cän cuk nhiaar, ee mɛi piny kɔ̈k. Ke we ye kɔc cï bɛ̈n ëtën, ku yak kɔc ke paan ya luɛɛl, ku kɔc ke paan de. Ke ka ye diäär, diäär Ayual aye lueel ka bä ke la muɔ̈th kɔc kɔ̈k tɛ̈n ëbën, ku aa kɔc cï kuëëŋ, ku jiaar wei ëbën, mäth keek, ku wɔ tɔ̈ muk week tök. Kë yɛn tɔ̈ wɔ thïn man thiɔ̈k, buk jäl a tueŋ, ke ɛn ë puɔ̈u ë nyan ku rac yen. Apiɛth acän bï ruëi bï ke ya lueel acän bï lɔ kɔny. Ɣoi, yen ke ku wɔ bï bɛ̈n tueŋ në këdan bï wɔ thïn, ke ɛn an cï bɛ jam arëët. Yen ë të tɔ̈ wɔ thïn ëtën, woi kɔ̈k ken ke nyan ku rac yen. Aman ë kënë ayï nya, wɛ̈t abuk thöŋ, ba yïn ŋuan. Ke yen wɛ̈t cuk ke lɛc kënë bï ku asa bï la, ke athiɛɛi abuk mat ke ku wän yic ke wek kɔc cï bɛ̈n, so wok aa ke bɔ̈. Ka luɛl nyan koor, yen ka bï wok. So kënë abuk gäm ë, ke ya asa bï de. Yen ke ke bɔ̈. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cuk ke leec wek kɔc kuɔn cï bɛ̈n, Ayuel. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ë yen ka kuɔk abï jäl kar arëët wek kuak panda. Ku man le jalë, na ŋïn ë mɔc ke tɛ̈m piɔ̈ɔ̈th wei cä wɔ kɔɔr, ku këde buk tääu ë ciënic. Guɔ̈p, bï gam ënë lɔ kën nyïïr ke paan ë Juëc, ku yïk nyïïr ke paan Athööc, ee kën thabun, ee 15,000 Kenya shilling. Shukran. Kë bï rɔt looi kek abï tiɛmic, wɔ cï röt looi cï këde yeku lueel, adhil Nhialic adhil wɔ piɛth thïn wɔ cï lɔ̈ŋ arëët. Arɔm alë dït cuku cɔɔl, ba bɛ̈n ba wɔ bï lɛ̈k thiɛɛi, bï bɛ̈n looi. Aya thiɛɛi. Ku kɔn nɔŋ gift ken, I don't know this M-Pesa. Yen kë use, ka ye kë yï wut ënë. Yeah. Tiŋ wun abɛ̈n jɔt rɔt kɔ̈k ŋɛɛc cɔk ŋic rɔt kuande. Ee bɛ̈n tënë kërë nyan panɛ̈nde, ku ka piɛth bï kɔɔr ku kuande tïŋ. So thank you, welcome. Ɣɛn ke tiŋ wun aluel, an ë jɔl ya, diɛɛr rɔt Majuk, an ya ka ku yan de. Lɔ ku diu, lɔ ku diu. Kuan cï thiak aŋa ku yɛn tïŋ le. Kë ka jɛn tïŋ arin ku waat. Aluɛɛl ë wɛi, aluɛɛl malith. Ku na ca bɛ̈n ku ca kuur, ka thiëëc ya ke raan bɛ̈n acïn meth ku acïn raan. Amen. Athiëëcda ca man ya kɛn ɛn jam awël ka thiëëcda ku wɛi kɔc cï kuëër tënë. Acuk gam aluɛɛl awël rɛɛn tënë. Ku athiëëcda ɛn abï lɔ kën aluɛɛl aku cï bei la te piɛth athok abuɔi yök ku akën cop ɣän kuɔ yiic. So acïn kë dït ba lueel baby shower ë ya lɛc, ku ya pïïr tɔŋ Nhialic, acan bï Nhialic bï cä lek yic apiɛth. Ɛn acïn kë dït ba lueel arëët, wɔ tɔ̈ ŋɔ̈th yic, ayuk ŋɔ̈th kë Nhialic aba lueel abï cä lek yic apiɛth. Acïn kë na cä piny riɛl ka cï rɔt bï tɔ̈. Nhialic da bï tɔ̈ kën a lueel. Ee yen apiɛth. Amen. Ee yen shukran. Program lɔŋ cïn tënë, abï jal kaar ke rin. Wek panda, ŋɛk ye tɛ̈ɛ̈k cï tëde cïn bɛ̈n thïn. Ënë cïn wɔ nyin gam, wɔ nyin acuk gam ayual, ke panɛ̈n yï nyan koor panyan. Ku ka cuk recognize. Malith Biaar, anɔŋ panɛ̈n den. Kë cïn disadvantage, ee wën nyan gam woi, ee wën nyan juëër. So, wek gam woi cï bɛ̈n wut, në cɔk röt bï yök, cï kë Malith, ke panɛ̈n yï Malith akën recognize. So, yɛn Pancol, bär lɛ aluɛɛl Malith, bär lɛ wɛ̈t tök, ku bï Uncle Maciɛ, bï lɔ̈ŋ bï guur. Yɛn Pancol. Okay, ke yɛn abï jam guɔ jam ë nyin yic, because aya ca lɛ̈k wën an dɛ̈k diɛt tënë. Ɛn ë cɔl Akeny Anyaar, ɛn ë Juëc, ɛn ë Gäŋ-wei. Na pïïr Malith na tɔŋ baai tënë nhial, agut cï mama nyan koor dït raan acïn ë pol, lakin akɔn cɔl ake ɣa cɔl Molodiɛ̈. Ɛn tiëŋ bï ɣa ja bɛ thiaak wäär wën ëmänhë. Ku ka dhiɛc ke ya cɔl Molodiɛ̈, ɛn ë mɛn ënë because of Malith na tɔŋ. Aluɛɛl Malith, yïn cuku leec, ku yïn cuk wɔ Nhialic acuku leec, ku yïn ku ŋɔ̈ɔ̈th ke të bïn cop thïn. Abï ya thoŋ piɛth, ka bï wɔ jal a nim kenë yen. Ë cï gɔl ë cöm piɛth, ku wɔ cï lɔ̈ŋ arëët, ku ka bï wɔ, we hope, yïn buk lɔ yök, ke yïn cï tëë në pial ë guɔ̈p. Wɔ cï lɔ̈ŋ kenë yen, ku raan gër riɛi ku dhil, acuku walic athiɛɛida, ke wɔ ye ruɔ̈n ku bɛ̈n, agut cï bä cop pan akïm, ku bï cïn thikil lɔ tëëk, wek wɛ̈t thii thiëëk, wek yïk tëthiin acie këduön. Bï cïn thikil lɔ tëëk, kana dhil, ke yïn bï dhil ke yï lääu në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Lɔ̈ŋ abuku jal cɔɔl, acie lɔ̈ŋ mat jam, abuku cɔɔl Uncle Macek Biaar, Macek Biaar de ŋa tɔ̈ tënë ë Sultan. Na ye tëdan wun ye wek nin jal la, he is from a royal family. So, Uncle Macek, yïn bï bɛ̈n, ku yïn bï paan nyan wän muth, abaka bï jäl thiɛɛi dhöl, ë wɛ̈t bï adhum, mama nyan koor, aya bï cï gup bɛ yen yïn. Tɔ̈ duɔ cuk leec. Thank you. Yɔŋ cïn kë anyar awël guɔ ba tɔ̈ naŋ nyan ke. Ka lɔ yen ke këdë ke yen ke këdë. Ayï la lueel, ë gut ni kɔc bï ke thïn. Kɔc nyar ke lu dhïc, jɔl nyar lu dhïc. Rin wun wa, ku jɔŋ yïn aje. Jal mutho, jal mutho we. Rin wun wa, ku jɔŋ yïn aje. Kë tueŋ na wek, piny kɔc kanitha cï ca jäl, ke ya bun de guëër wën tënë. Aca kek leec, aca ŋɔ̈ɔ̈th rin Nhialic. Diäär dïït ke paan Jalle, ayï diäär dïït Bor, ka yï diäär dïït nɔŋ diäär dïït tui yiic. Aca kek leec guëër cï ke guëër, ku aca kek leec rin Nhialic. Yen ke jam diäär thii, ku ka yï dïït gam bï bɛ̈n manë, ku aca kek leec rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen jam cïn kë dïït ber bɛ tɔ̈ thïn. Në jam diɛ̈ piɛth në ka luɛɛl tɔ̈, Acän ke baby shower në wɔɔk, ka cï piny ka liic. Të ye lueel ke ba thɔ̈n raandu, ku jɔl abï Nhialic cɔɔl. Man thiɔ̈kë, ku ye kɔc diäŋ cï döŋ, ke nyan jɔl a lueel, cän ba lɛ̈k wek apiɛth, ë them cäm paan cɔl Ajuëër. Cɔl bï nya cam, bï nya cam, ɣɔn thiëëk Bol Gäräŋ, ë thiëëk piny ke tɔ̈. Go Bol Gäräŋ go jäl kënë yen ë kɛ̈k ye, cän ë jɔt Kakuma, ku pɛ̈l ku Bol Gäräŋ. Na ɣɔn cï päl en ku le rɔt ɣeer, ke lɔ ku luui Bol Gäräŋ, ku le lueel thïn jäl looi. Go wɔ cɔɔl wɔ dhil yäär ku röör, alë wɔ paan cɔl Awuɔl thööŋ, go wɔ na biɛnydït lɔ wai, ku nɛ̈ɛ̈r diäär nɛ̈ɛ̈r ke wën cï röör. Go kɔn a thïn tueŋ kënë. Na ye thïn ciëën ke luaar, ke ɣɔ̈k lëu ke neem wutic, ku lok thïn luɔi wutic, ke wɔ lɔ ku nɛ̈ɛ̈r wɔ wutic, ku jɔl thïn dït jɔt, lɔ ɣɔ̈k lɔ looi Juba. Thïn dït acan bï jɔl tuany thïn, ku jɔl kë tɔ̈ Juba ëbɛ̈n, ku paan jɔl, jɔl jäl leer Pathuyith. Acïn kë kën ɣɔɔc yen, go bɛ cam. Yen ke cam le. Na ye nɔm kë ye nya looi thïn ɣɔ̈k, ake thiaak ɣɔ̈k, ka cï Bol Gäräŋ cï thöl kɔ̈u. Ku acïn ka luɛɛl thiaak, ade ka thiaak nyïïn ke diäk. Keek yɛn, kënë lian, ake la dhil tök. Ka ye diäär, ka ye diäär ke raan tök. Tiŋ tök ë cɔl Ayak, lian ë thiëëk paan Ayak. Ke kɔ̈k ë den nyan. Alueel ë thiëëk paan ë nyiëën, ke kɔ̈k ë den nyan. Ake diäär den nyan ke rou. Ke kɔ̈k, na ye lueel kɔc piɔ̈u waak, ku yïk yɛ̈c waak, cän bï yɛ̈c cïn kë thiëëk tɛ̈n nɔŋ wun nyande. Aba piɔ̈u wɛɛr ku ye wun nyandu. Ka cï nyïïr wän määth, cï Pathuyith thiaak, ka yɛ̈c cï waak, na yɛ̈c ye deer thok ku thöök, ke cï thök. Na wïl mit, ye ka ye thök ke kaŋ, ka cïn wïl mil, mil kën ke lɛ̈k kɛn, ku kën ke lɛ̈k thïnda. Ba ka raan lueel, kën lian wän määth, ke ka tïŋ thiëkic. Ka lueel ya tɔ̈, ya këdäŋ jal thöŋ na lueel, Ai, kɔ̈kkë, kɔ̈kkë, amiëc juëc ke piɔ̈u man cï cam. Kɔ̈kkë bï ke miëth piɔ̈u, ake Pathuyith, man cï miëth, man cï määr en bɛ̈ny. Ka mïth ken bï, ke cï röör en mama Nyabol, ke miëth piɔ̈u, bï ke mïth ë nyan wän määth, bï ke nhiaar, man nhiɛɛr ruɔ̈kkë. Ke wɛ̈t adï la lueel, na lueel wän määth, mïth wän määth, wën ë Bol, mïth ë nyan wän määth, piɛth bï kɔ̈k ke nhiaar yïn man nhiɛɛr ruɔ̈kkë. Tɛ̈n cïn bï ya nhiaar yïn raan ë nyandu, ë raan ë yï lɛ̈k wɛ̈t, wɛ̈t piɛth, ke raan ë jɔ ciem. Kënë cï kɔ̈k ka lueel acï tiit, cï lëu ënɔŋ ɣɔn. Ka cïn kë lueel bɛ dhil. Na wek ake wek kɔc diäŋ tɔ̈ Nairobi, ku ye ca piɔ̈th miɛt, aca mɛt akɔ̈u, ba piɔ̈th miɛt ëyadë, ka thiëëc kek kedhie ku lok kë dhïc, ku ka cï dït cï man anyiɛɛr man anyiɛɛr. Na le bï anyiɛɛr man le man, ka tɔ̈ barnamij ënɔŋ wun, na na dɔ̈k ku yöök, yöök nyan de nhiɛɛr ka thïn. Piɛth arëët ba nyiɛɛr, bï Nhialic ayök nyan, be bï ciem, ku paan aluɛɛl bï ciem. Ku le yen nhiaar, ke le nhiaar ke nyan bɛ̈ny bï ciem. Piɛth arëët bï gup pial, ka na tɔ̈ ke nyïïr ë kɛn, ke ke ber kɔ̈k ke pial, bï määr en bï bɛ̈ny, cï man cï wɔ määr aluɛɛl jɔt këdï. Tɛ̈ nyan kënë jɔl yäär, tɛ̈ nyan kënë den, ku lian ke nyïïr ë kɛn. Anyiɛth ë tɔ̈ anhial, yen Gäräŋ ë tɔ̈ anhial, yen ke lɔ ŋadï kɔ̈u. Ke raan dït ëyadë, wën tënë acï lueel ënɔɔnë, na cï lec ke thök ë pïïr, alueel ke yen abï lɔ Juba. Cän ë Juba cï lɔ nhiaar, alueel ku door, Gäräŋ acä ber wään, Gäräŋ aba lɔ. Raan ë cä ŋic ë dɛɛu wïl ë anɔŋ piɔ̈u rac. Ke bɔ̈ wään yï thoŋ pïïr ë Jiëŋ yiic, ku thoŋ ë Jiëŋ acï lɔ nyiic. Alɛc kɔ̈k le Gabriel Malik, ë cï mïth jɔt pan Australia, bï kek bɛ̈ny tënë. Cän bï röt bï waar, bï bï mɛr ë kɔc yiic, bï bï töŋ guöp piɛth acï kɔc yen gum thïn. Na cï kɔc gum thïn, ke bï bï tɔ̈ kenë kɔc wën wek cï man. Ku wek cak leec wek kɔc ë guiir, cuk rɔt duɔ̈n ca bɛ̈n, ba röt gam, ba bï rëër, ba bï röt yïk, ba bï diɛt, wek cak leec, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Amen. Mama Nyankoor dït aka bï rɔt jɔt ku bäk tïŋ. Mama Nyankoor Panyaŋ. That's why, aluel wɔ cï tɔ̈ riɔ̈ɔ̈c yic, wɔ tɔ̈ lɔ̈ŋ yic. So wɛ̈ɛ̈r acï rɔŋ Malith acï guur. So mama Nyankot yït adäŋ alëu bï mïth ke muɔ̈ɔ̈th. Ee yen, kɔc Nhialic we ca muɔ̈ɔ̈th. We ca muɔ̈ɔ̈th mïth cä wedhia. An mïth piɔ̈u arëët ë bɛ̈nduön. Go ya raan kën bɛ̈n, acï piɔ̈n ë bɛ̈i. Ku röt wek kɔc cï bɛ̈n, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen kë luui kënë, ee looi acan, nyan thiin a yïth wäär lek adhïth, aka dhïth ke tëtï. Ë mɛnh tök mɛnh nya jam tënë ke dhïth tënë. Ku na cï piɔ̈u lɔ gut acï bɛ̈n, ke ke looi kënë acan bï mär wei. Fa ë mat ke looi mïth akacken ku yen ke looi. Acan arëk acï tör bï tiŋ de Australia ku bï dhïth baai. Agut wäär aye cɔɔl aye luel aye ŋuny yïn jäl. Ke luel ka liu, cï luel ëmɛn, ba la dhïth cä nyiɛth. Fa yen cï Nhialic acï looi. Na ye nyuɔɔth acan cï Nhialic piɔ̈u miɛt, ayen cïn ë käc wei, ke ɣɛn piɔ̈ndiɛ̈ la yum arëët. Ku ka ya ŋiɛc piɔ̈nduɔ̈n yadë, löŋdun abï Nhialic awe piŋ. Ku we ca lɛc mïth cië, aluɛl ka ë ya këdun. Abï ya riaar, ku ka bï ya la bɛ̈n. Na cï aluɛɛl, ye kën aluɛɛl wël ënë. Acï lëu bï paande waan, paandï waan acie baai. Anɔŋ paandï lɔ wai, paan cï jur, paan nɔŋ ë wut ke dhetem. Acï lëu bï tiŋ de Australia waan. Lakin acï waan, wɛ̈ɛ̈r ë mïth keek. Fa an mit piɔ̈u, nyan yïn aluɛɛl, alëu rëër kenë wek. Alëu rëër kenë wek, ŋa yan këden looi lui yen. Ŋa yan bɛ̈n thïn. Mïth ka ke ya ca wan wun man ayï të ba nïn ënɔ ku wala ba bɛ lɔ bï riɔ̈ɔ̈c. An ënɔ ma thiëc piny cï jöŋ masira nyan acï käi. Mïth aa duur. Yen we ca muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Të ba jal ŋɔ̈ɔ̈r wek ya. An ee cï riaar. Na wäär jɔl a paanden, ë ye mony ë nyan ë ke leer ɛn. Can cäk bï lueel wä ke biaar wëndiɛ̈ tɔ̈ tëtï. Lakin acïn ë leer ë. Ë yen mony ë nyan ë ke leer ɛn. Ke wɛ̈t ë mïth. Ë wɛ̈t ë mïth. Na ɣɔn, lok ku ajuɛɛr ë mïth ke looi, wan ë yen, yen acï mïth bï bɛ̈n. Ba tïŋ, raan dït ëdë, na cï mat kenë paan ë mɛnhde, ke luɔiden ë ya tök. Paan ë piɔ̈u arëët Bol Gäräŋ, kɔc ke Gäräŋ aa nyiɛth ayok ke leec. Cä man ë cï ma cï ke lueel, aluɛl ë cam, lakin acie cam ë luui wɔ. Acie cam ë luui wɔ. Cieŋ ke kë tueŋ. Cieŋ ka cam ku wɔ kɔk bï aa nɔm paan aluɛɛl. Lakin mal ë lɔ juëc, acïn kë luui wɔ. Ku paan Alian aya. Nyin cien cï lɔ Pathuyith, ana murta kalis. Paan Nhialic ke week, luɛɛl abï tɔ̈ kenë wek, ku läŋkë apiɛth, läŋkë apiɛth. Ku wek cï lɔ̈ŋ ya, ë ka cïn ë käc wei yic. Amin. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ku jalkï rëër mïth cä baai piny nɔm adhuk. Cie ye kënë nyan Abuŋ Jɔk. Ë tɔ̈ wɔ wäär Adelaide tɔ̈. Alëu bï lɔŋden da ɣer alëu bï lueel. Lakin ë tïŋ cän ë tïŋ, piny nɔm athöŋ. Cï raan jam ë tënë ka piɛth aliu. Piny athöŋ, piny de raan pïïr, piny nɔm athöŋ. Ba rɛ̈ɛ̈rkï pial guɔ̈p, mɔ̈kkï mïthkuɔn, rɛ̈ɛ̈rkï röörkuɔn, Nhialic ke week. Amin. Wël piɛth ka ke cuk ke duɔ̈t tɛm kɔn wei tën ya, but ee kënë cie wɔ nïm riɛl ëmääth, ee ke kë cï wɔ duɔ̈t riɛl nïm. Now, man ayi, ku yïn ya Sunday, we ba ke jal kɔn. Ee yïn ya Sunday, ku man ayi we ka kaar ke. Yïn ya cɔɔl. Yïn ca cɔɔl. Aca wan. Kɔn aca thïn. Nyaŋ Nhial, ku Yär Sunday. Ku man ayï microphone aba bï jɔ yiën we. Thiëk bï wek ke thiëk, acie kë kɔɔr ake. Ë thiëk bï ke jam jɔ thiëk thok. Bï jɔ thiëk lɔ̈ŋ, bï thiëk tuaar. Ka cïn kë kɔɔr ake tani. Lon de thok. Thank you. Waya, waya, wun ë Boi, waya näk ë Boi, Patuan aya guɛɛr cï Khartoum, wun ë Biaar wa guëër ë yic, thar Manyaŋ abï kɔ̈ɔ̈c ë Tiba, Anyanya ëlë. Go cuk anɔ̈k wa Garaŋ Lual ku Madiŋ agut thɔn, wa cïk aguɔk athök guɔ̈t thön abï kuɔth ë yïth de ɣɔ̈k nhiam. Ee, yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum arëët, wɔ kɔc cï döŋ tënë. Acï mama nyan Kodït acï lueel nhial, lueel ɣɛn acïn adiɛɛr piɔ̈u, agut wɔ wadhia wɔ cïn adiɛɛr piɔ̈u. Can kë ya luɛl Malitha wäär, ka cï kɛ̈i wäär thëëi, ku cï kɛ̈i wën miäkdu. Aye wɔ ye nyic aya thiɛɛida, wɔ kɔc cï bɛ̈n. Acuk kuɔn ka thiɛɛi ka cï meth cak kɛ̈i tën. So, yïn raan ëbɛ̈n, raan cï bɛ̈n ëköölë, nyic yïn tɔ̈ wën ë Nhialic, ku aluɛl abï la dhïc apiɛth. So, ya rɛ̈ɛ̈r rɛɛc nhial, ku yen ee bɛ̈nydït, raan ee bɛ̈nydït arëët ënɔŋ wɔɔk. Alë ba ja gäm akarapon, ku din nhial ya tääu, ee din wël ana luɛɛl. So, acie ba ya wël kënë ke Patuɔ̈n nɔ̈i ke kɔn guëëric. Yen ke yan ë din ë tääu, so Nhialic kenë week. Ee yen, athiɛɛi Nhialic pïïr, yen piny ë dhaman ë jäl. Ku baby shower, cuk looi ëkööl aa looi baby shower piɛth. Nhialic arëët, ba luɛɛl, Malith, abï cɔl dhiëëth pial guɔ̈p. Yen abï cɔl ba kën, ku abï dhiëëth apiɛth. Ana man kääu bï telephone ka bï riŋ, de ka luɛɛl acie la de pial guɔ̈p. Këdiɛ̈ aa wek kɔc tɔ̈ hall yic, wek ca ke leec. Nhialic kenë week. Ruɛɛi cï bɛ̈n kedhie, wek cuk ke loor. Ku ka cï paan cɔl Deŋ Ajäŋ aa lueel ke raan ë raan kɔ̈u. Raan ë raan kɔ̈u acie ba kɔc ë raan kɔ̈u, ee raan ë raan kɔ̈u ë lon cak looi tɛ̈n ruääi tɔ̈ tëde. Wek kɔc cï bɛ̈n hall yic man kääu wedhie, aya lueel abɔ̈ ŋɛɛr ruɔ̈nde. Kënë abɔ̈ määth, kënë abɔ̈ ŋa. Ku lon ca looi wedhie, apiɛth ë Nhialic nyin. Këdiɛ̈ ë lɛc, we ba ke bï leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn alec paan Pathuyith. Ben dhou ca luɛɛl cï kɛ̈i cï lɔ mustashfa, ka dhiɛc kë lɛɛc. Paan Aɣɛɛc Bor ee paan piɛth. Në paan Athööc yic, ke ke paan töŋ piɛth ëbɛ̈n yiic. Paan cïn nyïïr ke Malith Biaar cï ke lɔ thïn piɛth, de ke cie nyïïr ke Malith lɔ thïn ke rou. En ka cïn lian ŋɔ̈ɔ̈r, ku cɔɔl nyan kënë aluɛɛl, ku ke paan tök cï man wën cï wek piŋ dɔm Acäŋ Biaar. Ande ke tiŋ ŋö ku tiŋ ŋö. So, in thiɛɛt paan Pathuyith en ke nɔŋ kë cuk looi ëköölë. Diktor Bol Gäräŋ, aca leec. Kë cɔl ba röt thiaak ku piɛŋkë röt. Aye we pïïr, we mit piɔ̈ɔ̈th. Agut cï thök pïïr. Piŋ röt ya luɛɛl Malith, kenë Diktor Bol, ke ka nɔŋ kë piɛth cuk looi ëköölë. Mɛnh dhiëth aluɛɛl ë man thiɔ̈ŋ, ë mɛnh mec kenë mïth cï ke dhiëth tueŋ. Ku kë cɔl baby shower, ë na kënë luɔ̈i yïn awɛ̈t të kɛɛc yïn, ke mäth bï looi no, bï looi mɛnh ciëën. A baby shower cuk looi ëköölë tɔŋ aluɛɛl Malith, ë baby shower piɛth. Ku kënë an wun anyiɛth aya leec, aca lueel aba lëu ba lɛ̈k yen amuɔ̈i cien thïn. Kë cɔl cieŋ ë bï kɔc röt piŋ, yen ka yen ë piny nɔm teek. Na cak röt piŋ, ke ka cïn cieŋ. Ku na piɛŋkë röt, ke pïïrduɔ̈n ë piath. So thank you, wun anyiɛth, kë ca looi ëköölë cän ba wɔ bï cɔl mɛ̈ɛ̈r wɔ nïïm. Athiek kë cï tɔŋ wɔɔk, wɔ ë paan ë Jalle, ku yuku paan ë Juet, ku yuku paan Athööc, ku yuku paan Bor. Ɛn an mit piɔ̈u këdiɛ̈n lɛc tɔŋ wɔ paan Pathuyith ëbën, Nhialic kenë week. Ee loi rɔt wën gɔl program, ee cïn raan Pathuyith thök, abï a nyïïr ë jam. Na tïŋ raan dä wën ka lëu bï lueel nɔŋ dä tɔ̈u. Lakin acï man ë Yär Manyiëël acï bɛ̈n looi apiɛth. Wën cï en bï bɛ̈n, ee yic bï thiɛɛn, däkï paan Pathuyith atɔ̈ kenë wɔɔk. So we ca ke leec, we kɔc cï döŋ hall yic, Nhialic kenë week. We kɔc cï bɛ̈n ruɛ̈i, kɔc nɔŋ kɔc juëc ke bɔ̈ tëmec, Nhialic abï we caath man käwë, ka bï ŋɛk cɔl anin wën de kë la lou. Nhialic kenë we wedhie, we wɔ bï thök ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Uncle Macie, ë time de cï yen wɔɔk, ë bɛ̈nydït ë baai, ku ka nhiɛm wɔ wɔ ë paan ë Jalle, ku yuku paan Athööc. Ku ke wël ɛn aa luɛɛl cï man wën cï we piŋ. So, ë ruɔ̈nde yic, yen ka ke cie rɔt gam man käu bï ruu rëër ku ë raan töŋ ë kɔc tuany. Cän kënë athiek cï tɔŋ yen cï man wën cïn e lueel, de kë nyaanë, acïn ruɛi ke, acuk ke cam tënë ka cuk ke dobolu. So, aya thiɛɛi ka buk yiɛ̈n paan Aluɛl Malik. Kënë mïthke, ë tem cïn ë juëët ë cam, abë Nhialic këpiɛth abï bɛ̈ɛ̈i mïthke. Aluɛl anɔŋ mïth ë kɔ̈k ke dhïïth, anɔŋ nyïïrke, ku anɔŋ wɛ̈ɛ̈tke. Acïn të daat tɔŋ en. So, aya thiɛɛi ka buk jɔ cöl keek, bï Nhialic bï Buɔl Gäräŋ bɛ cɔ mit piɔ̈u, cï man biɛɛr Macäŋ biaar piɔ̈u. Ku ɛn abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n ke wun ku wä ku jɔŋdït lajik. Nhialic kën week. Athiɛɛi Nhialic pïïr. We wedhie we bï röt jɔɔr ku bï ŋɛk lööm ë piɔ̈ndic. Nhialic bï wɔ kony. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Ë lɛc ku nuɔm abï piɛth yïn cɔl ku nyɔŋ de kɔc. Ku yïn yïku lɛc Nhialic kɔc piɔ̈u. Thɛɛr cuk ke der Nhialic pïïr aa thɛɛrku. Ku bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n ɣöl ë cï man ka wën nyɔŋ de ɣɛɛr, ë londu bɛ̈n yïn Nhialic kɔc piɔ̈u. Yïn kän awutkun man cï bɛ̈n ɣöl ë cï tënë man ka ɣöl. Ë bɛ̈n cä ke bɛ̈n, ë bɛ̈n ë miɛt piɔ̈u Nhialic pïïr. Ku ka ŋääth ke ba ke tɛɛr ɣöötkɛn ë kedhie, bï ŋɛɛr bï la ɣönde, kë lääu agut bï la tɛ̈c akende nyɔŋ de ɣɛɛr. Yïn kän awundun man cï wɔ cä mɛt wɔ nïïm man kɔ̈u Nhialic pïïr. Në kë ye këriëëc bɛ̈n tɔ̈ ajuëërdu Nhialic pïïr, yïn ke yïn en ë mɛnhë. Ku meth ë man thiöök ë gaac kë kɔɔr bï bɛ̈n bei yïn nyɔŋ de ɣɛɛr. Ku ayuku ŋɔ̈ɔ̈th ë tɔŋ yïn, ë guëër cä wɔ guëër ë ɣöl yic, ku cɔl cä wɔ yï cɔl yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, aba Luɛl Malith abï cɔl tek ke yic në pial ë guɔ̈i Nhialic kɔc piɔ̈u. Paan Buɔl Gäräŋ, aca kän yïn yïn nyɔŋ de ɣɛɛr. Buɔl Gäräŋ tëden tɔ̈ yïn thïn piny de Australia, ba cɔl piɔl guɔ̈i yïn Nhialic pïïr. Akëm cï lɔ thïn yïn Nhialic pïïr, aya akëm de kɔc. Ku yï thiɛɛrdu, yen ka kë cɔ yïn, yen ka yïn yïn kɔc nyic, cän ba diktor bï a tɔ̈ yïn Nhialic kɔc piɔ̈u. Yen ë dak a tɔ̈ ler Aluɛl Malith kek ë tɔŋ keek, yen ke piɔ̈ɔ̈th dɔ̈ɔ̈r Nhialic pïïr. Ku yï cuk cin yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, në kë ye dhiëth en aa këdu yïn Nhialic pïïr. Ayuku ŋɔ̈ɔ̈th ë tɔŋ yïn yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, ba Luɛl Malith bei ten në pial ë guɔ̈p Nhialic pïïr. Cɔl Luɛl Malith cä tek ke yic në pial ë guɔ̈p dhïn ë dhiëth en mit ke yïn Nhialic kɔc piɔ̈u. Ku cɔl yam piɛth ɛn cuk looi në piɔ̈ɔ̈th kuai cï man käu, cɔ thiek yic yïn Nhialic kɔc piɔ̈u. Ee kënë acuk thiëëc yïn wadhie piɔ̈ɔ̈th kuai yiic. Na nɔŋ kë ca dääk, ke tääu thïn. Na nɔŋ kë ca dhiɛɛt, ku ye kërac ke nyaai yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, ku yïn buk leec në rin Wä, rin Kun, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Nhialic cɔ wä rin. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, ku nhiëër Nhialic, ku ku man ë jɔŋdït lajik. Ɣɔn bï a tök kën wedhie athɛɛr. Amen. Thank you, raan ëbɛ̈n abï cath pial guɔ Nhialic kën week.